tuelo utaiala e mua mua oia e leo leo I o tua atoa mauluma o whaatumu ina o talma sua sua la uipu o whaau uina lo ulu ile suau. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, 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 yeah, oh, Baba. Yeah, yeah, yeah. Oh, love eternal. Oh,
tua. Praise the Lord. Ia, whataro whatu, sa moana tunu pele neva ngol tai au. Ia, ua, te ale titi ala afoleiva ile tai au leo sa. Leo ua whapena o na watuai ala tato whasalonga tu sao. E nei fo ia tai au, I nei Brisbane I Australia, vi ia le tua, vi ia le li. Whawhai ta mau whapena o ni toi moa stato whelo inga. Tato wheloa I ona o le alofa malanga lei o lo tato watua. I o le whaftai fo I le tua le tua taitaina mai o lo tato e le soifua I ate o tau. Ia I le ngata I leo le ola fo I o le tangata e whatauwa. Wa mawhai e tato na to e maua se tato mawhtanga. Tato te mafuta ona le upo le tua. Tato te mafuta ona o le mawalunga tele o le alofa tu noa le atua. Wa ia whaalia mai a keviso Yesu. Lona alupele tuatasi. Le mafua anga le ona o tato I le lotu. Mafua anga le o ngawhai o kako pelaue, kasele o kako fusiua. Mawhape ngai foi o kako ui o kako kuspa. Ia masaele ma kako woi o le lotu. O ia le mafua anga, ia le tua, ia le li. Ia le whaftaide lo tato tua. Praise the Almighty God. Ia whatalo whatuai sa moale tunu pele. Ia te o tau malama, whea lama si meo e maua maine whasalonga. Whawheloa ia tu ia te o tau le suafa man malo. Alo tato uri whaolo ke riso Yesu. Praise God. Yeah, moi ila whatalofa, whawheloa ia tu nai o tato tua asin sina. Ia le ngata I lea ia nei ta māmatua manai tina mātua. Praise the Lord. Whealawa se meo e maua mai nei whasalonga ia te oere ta māmatua por tina matua. Whatalofa whawheloa ia tu ia te o tō malawa. Ia le tua le suafa man malo lo tato uri whaolo ke riso Yesu. Le ngata I lea ia le whawheloa ia tu fo I mātua. Ta mam tina ia ouso tua whawhine ia taina ne fo ina ialo mawhanau. Whatalofa tu ia te o tau. Le ngatai fo I lea ia su whatalofa fo I sunga I whawhiangainga. Mo la tō whaltua no whaalo. Ia o tō vine o mawhtanga taitasi o lo whapena o na ngawha ia te o tau. A wale tausi eina o le lafu mamoia le tua. Whawhiloa I whatalofa ia te o tau vi ia le tua. Ia e le whangaroina I fo ia le aingon whatotua. Ia ta ma. Malo le fita I tunga, malo fo le finfinau, malo le alofa I lo tātou tua. Ia whatalofa atua I fo I paanga masani o Nepal Kalame. Le ngata I lea ia I la tō uma ia whatalofa atu fo ia te o tō uma o whapena o na tune in mai fo I po lo mai mo mai fo I le nei live stream. Ia I le whangaroina ai so mato ministry. Whatalofa atua I le auso, I le sunga I le awao. But whaitua ia whape fo ni maftanga I New Zealand. Ia le ngata I fo I lea ia sunga te akono whaitua ia mal maftanga I Samoa. Ia le ngata I fo I lea ia so mato maftanga fo ia I nei I Australia nei vi ia le tua vi ia le li. Praise the Lord. Whatalofa whawheloa ia tu ia te o tōm lava. Ia o whea lava se vaengo neke lope o e maua mene whasalaunga ia whatalofa tua ia te o tō. I le ngata I lea ia so whatalofa tu fo I nisi fo o nei tina o whapenao na mafuta mai siamani. Whatalofa whawheloa ia tu ia te o tōm lava vi ia le tua. Malore fina finau, malore tau atai. Ai le ngata I fo I lea ia o se tasi fo I la tō o maua tato whasalonga mai Spain. Whatalofa whawheloa ia tu ia te oi. Ia le tua, malo fo ia la papale. Malo le unsai, malo le whalau manuia I le alofa o le tua. Ia le whangaloina I fo iniso I la tō alo mai mua mai tono Australia nei. I stete se eso Australia. Ia whatalofa tu ia te o tō. Ia le ngata I lea ia o le malo tele fo I Amerika. Ia na whapena na whatalofa mai inisi. Le ngata mai California, ia e whapea fo I Kongo San Diego. Ia whapea fo I Seattle, ia whatalofa tu ia te o tō malawa. Ia whatalofa tu fo inisi o maua tato Port Kalame mai Alaska. O lo whapena na whatalofa mai. Whawhiloa I mai, ia whatalofa ia te o tō. I le swafa man malolo tato wali whaolo ke riso Yesu. Praise the Lord. Ia le ngata I fo I lea ia mai oi Aotearoa I New Zealand. Whatalofa tu ia I la tō I lunga North Island. Le ngata I lea ia I la tō fo I lalo I South Island. Ia I le whangaloina fo se tasi o tina o lo whapenao na mafuta mai Kalastete. Whawheloa I whatalofa tu ia te o tō vi ia le li. Ia te oi wha ali tina. Praise the Almighty God. Ia I le whangaloina fo ia I la tō o maua tato Port Kalame tu sa o mai si o tato atunu pele o Samoa. Whatalofa whawheloa ia tuai whatalofa tu. Praise the Almighty God. Ia le ngata I lea ia. O le whatalofa tu fo I se tasi o uso. Ia tu e whataina o lo whapenao na maua tato Port Kalame whatalofa tu pada. Le ngata I lea ia o tina fo I Erica Rose. Whatalofa tu ia te o tina.
ya siliota ya fatalo fatu ia le tua ia le ngata ile ia manisho ila to fa pena na pasi ya tuilunga vi ia le tua fa fta ile tua wa fa pena na to mo stato maftanga ia pe ona fa ailo atu stemi ufanu o tato felo im tato mafuta ono le upo le tua vi ia le li ya alfa fta ile tua ia al mtautia le olo na lofa ya ti o ma le o tato to alfa i mai fa nu le on neas fo ma fa pena ona Olo maua pe tātou le vanoa. Tātou te whamaulalo i lumo le tua ele ngata i lea. Tātou te salamoa i lumo le tua. Alfa sisilinga ia te tātou. Mo e tātou ina ia ngā tonu. Whatasi ma le tua por get right with God. Ni ia leli. E se maruna mātango fia. Ia te langona ele pose lilo sa mola tunu pele. Minisi sa whapenao na whea ngai fwoi ma le whainga tapua inga nei aso. Ia te langona o nisi wa whapenao na mai a ia le. Ia le whaina saunginga fo asa alo whaiva atu iai. Ia sa whapenao na lausu ai fo ima. Anga tu ai fo i o i le meo ta ua e to tele o le fale o le tua. Ma whapenao na latu. Whanono manua tua i le tua, ta poa i le tua, a wafo i le whainga taulanga, ia ele ngata i leo le avatu fo i o fua o lau mutu o le tangata. I le tua ia po lana vi inga, pe o na tautalangia i le upo leli. Praise God. A o le mea matango fia sa mo le tunu pele. Ele te me mai tātou te o i le whale o le tua, langa o kaukalanga le a tangata leo tāvita. Whamai, ua ou fia pe ua ou oli. Ina wala tō whai mai a te au. Mātou te o i le whale o Iova. Praise God. E tō te le ala o tangata e whapena. E koutu mai a ia tau tinonga le a tangata leo tāvita. Ai te lo se mea matau tia, sa mo le tunu pele. O le whale o le tua, ele o me whai e li mo tangata. Ele o le whale na o le tua. O kako. A kako o i le meo iese whale. Te kuroa le upuku sa. O whamai o le whale sa. Le whale sa fo i le kewa ai o kupe whonga whale rua. O whale kekele. Whamai la kako ke o inga. O whamai la kako ki ngonga o risko kele. Whamai o le mato o whale sa. O le whale sa le a mako. Whamai o le whale la le o le tua. Ai ke lor ka kianga o le upo le li i le meo o mai kongo le ekalesia. O le whale o le tua. O le tino o e mali tino a, bea, kingo i o ka ua, a o langa poko la, ia kangaka kai kua kasingi, ia o ingai a fia o ile tua te tonu. Vi ia le li, o le matango fia la na. E le whapea la se ilonga whamai ka koke o i le whale, whamele o leka ke o le whale o le tua, le ai. Peke poko i lalo se la au po kongo se paka, se kuroua, ia po kongo se whale ka, vale po kongo lau sitting room. Ia po lalo se whai, se kuroua, a poko ai a o iai la ila tou o e sa o le mafu anga le o poko onga o le tua e poto onga o le fia whanongolongo le upo le li e poto onga o le kaulangi o vi inga i le tua o ila tou o e wa whape na una tai ina i le anganga pa i o le li e se mara maka ngofi e poko la e saula alisko kasi on maola saulisko kasi on maola saulisko on maola ko ngeki la maola nge o ila koulangi e loko i le tua i tonu. Mela na ta o le fale o le tua. Malu o le tua e fio i le tua i tonu. Le tino o e ma le tino a. A me esen mafo fao ka kou me fai e li mortangata. O le mele o kele nga se e tato. Nga fai maila ia lea ka kou ke o i le fale o le tua. Nga fai pela ia lea o le fale e fai e li mortangata. E fio i le tua i tonu na e le fio i le tua i tonu na. Praise the Almighty God. E ingisi farisa se kuroua. Ke le farisa. E le o fio i le tua e ngai kumu i ke mongi. Ka rofa ia ka koua. A le mele a onga koe fifangu ia te tatou. Ma ia koe malamalama ia tatou. Mela le wa kokele wa fai mai. Le o i le loku. E o i le farisa. E o i le fane o le tua. Ai le au i le mafofau ma le loto o le tangata. Le ai o le tino o le tangata e fio i le tua i te tonu. A o langa e malmalama i le tu o le tino o e a fio i le tua i te tonu. E ele la ngona whangai e tia i ate oe. Mala ngona oli i ate oe. E atili ai ona e fia mafuta i le tua. Ele ngata i lea. Awa atili ai ona e oli i me whapena ona. Vi ia i le tua. Praise the Almighty God. Nga vela ia leo oe o se whamanianga. Ele ngata i lista ngata. Malista ngata. Alfafkaine i le tua. Ia le winga i o le whamtalanga. Koe sawa i lalo o ngā o le mea fo. O leka i ala inga le mafau fau o le kokene.
Pese I ao I le farisanga fa apela ia le wala kalaka I lu mo le tua. Ai ka lofa ia kako. Le ai. Peke ko kuri e kukongo lo wa feafi. Te kulo wa kukongo le poku moi. Au ka folo moenga. Ai ko kuli ma e loa o oe e fio le tua tonu ia te oe. Vi ia le tua. Ai le sia nga ki ko kuri e nga. Ai kele o malmalama po oi oi. Ka lofa ia kako wa. Ko kele ngiso kako e le lotu. Ai le malmalama po oi kako. Ele malmalama po oi lo tangata. E kele malmalama I le vao oe ma le tua. Kele malmalama ai pese I ke fai me e ke malmalama ai kele malmalama langa lo pukusa o lo punga e fai me ngiso kako wa kako iloa le ai kako kele o iloa wai langa I fa alia mai o kako winga o lai fai o kako wa mionga o lai fa alia o ingaya kangia mai ai kako kele o iloa ai anga fa ape e ke iloa e kele kaukala fa penga anga fa ape kako ke iloa kako kele a mio fa penga. Praise the Almighty God. Melanga ese malonga ka wa le sa o le malmalama o tatou. Ele ngata o tatou ya te tatou o malmalama o tatou le va o tatou mo le tua. Vi ia le li o nga makango fiela ia lo ka ko folau ke folau wa mal mo kingo. Langa ko kelo ngiso ka ko e folau ele nga e makuale iloa. Le winga o langa folau o le folau wai. Praise the Almighty God. Ko kelo ngiso ka ko e o ile roku. Ngare waku wakako o kumaanga masangi o le fai le lotu ngare kako waku wa whakarofa umar whakarofa kako ngofo yala iale nga umale o kako ngofo nga ma kako whalongolongo kako ke mingoi por kalame o lo whakakia le loku nga umala ialea a fai o vivi inga e ka umeringu melo al pese ale ka umeringu melo al pese I e whapenga nga ko umale pese nga saula iale al pese nga kako pi pese lea e ke pese o nga o laike mai manga kuainga ia moa. Ele ngaka ke manga kuainga le faki, a laike manga kuainga pe memorizinga moa. Ia upo le pese. E ke pese ala. E ke pese o nga o laike ilo le pese. Au se upo le kongeki o le loko oe anga ilumo le tua. E ke pese o nga o laike pese ile tua. O ngisho kako, makwange ngefu a koa ia. Ele ngaka ele nga, al suenga al kuspa ia makako fai kawinga al kuspa ia. Lega ko ke fai kauinga ngase mai marka la fai fe au lunga ia ka ko fai kau fe au wa ia le fai kau fe au fai kau le au loku fai kau fe au fai kau le au loku ai fai kau e au ngoa ma le lo au ngoa ma ka ofi o le meo le fai kauinga au ngoa ma le malmalamba I le meo le ka ngoa ma ile fiongo pa ia le tua. Praise God. Ka lo fai ia ka ko wa au le mela le faftaia I le tua e ko lu I kauinga ai tato wola fale anganga o ngisho kako e ka o le ola fale anganga ai le ese ola fale anganga o iai o isi le ka waso fale anganga ka rofa ia kako wa al faftaila le ile tu o le fa maongi le o le lofo le tu ia te o ma o le alava kako ki alfa I mai fanunga le lei o le nei asufo langa o le fina ngalo le tua o le fina ngalo le tua fa mai iai uma kanga ka uma le salmo Salamo kanga ka uma mai kanga ka uma inga ia loa le lei le upomoni le tua I loa le lei te fa uka ia le le fina ngalo ia le tua inga yo tato I loa le lei io ka ko malama le lei ia ya walu ka ki ngongo ngisho ka ko fa me waka ko I loa waka ko malama ele ko la unga le upo le tua I kanga ka Samoa waka ko I loa le ai ko kele I loa kako kele ilo ka lofa ia kako wa. Praise the Almighty God. Ia whafkaila le ile tua sa bola tunu pele ta ua tele ia te tatou ai se ala ko kele ngisho kako le lotu ele o ka ua ko le fefe au ia ke oi e ngisho me ale kala ngom fa so ko se kulo ele o ka ua ko le fefe au ia ke oi ele o fa ilo ku ia ke oi ele o fa pe nga o ka winga inga ia fa pe nga o nga mal mai ele ke mi ka ko ke o ia o nga kuspa ia ma fa pe nga o ka winga kuspa ia ke lo le me ka ki ale a o ngel ke me o ka winga kuspa ia a se kulo wa o ka winga kuspa ia e o ka winga kusa ma me o la o ka winga la ko ai le o ka winga kusa ma me o la fina ngalo le tua inga ia ka uma ia ke ka ko ole se sen kele lopo e ma wole winga la fam kalanga le ava e la unga kusama o nga la ko ai le o ing o nga le upo le tua e kusama me le fina ngalo le tua inga ia ilo e ka ko. Praise the Almighty God. Alfa fkainga ilo tato tua
E ilangi so mea ka ko ke o ya o nga kuspa ia. Alanga la ya o ka winga e kusa ma mea o la ka ofi I la ko. Alanga ile o ka winga e kusa ma le fina ngalo le tua. Inga ia malama mai ka ko le meo ka ki le fina ngalo le tua. Wai langa a o lo ka mi ka ko ke malama ile meo le fina ngalo ye le tua. E amakan ka ko ese mai loku. E amakan ka ko ese mai ai. Amakan nga fisilingi a ko o nga lai fai ko ngoro. Amaka ngo kako kilo maka ko vava ai solo fia ka usanga ka lunga uloku I ai se fa au ka ia ele o fa maongi fai fia au lang kiuki e o lor ke mi ka ko ke malama I fina ngalo le tua o inga ko ke ia o inga ke e ulo fonga ba ko maofa ma ko fa pesole o ma kwa le valanga ia o ka winga le pole tu mo kwa le valanga ila unga le pole tua ai ke le ka ua mai ma ko le me lo ka ki fina ngalo le tua ale ko ke fai mai o le fina ngalo le tua ai ko fa longo le mar ko le ai o la o ka winga ila ko e kusa mala ko o onga ka rofa ya ka ko o le mela le ke nga fango ya te tato sa bola tunu pele e o fo ya tonu le auso ka o kele makala le nga ka makala ai ngofo ma ilunga lava nga moe wala ka mali kai me fa pe nga unsi ki ai le ilanga e kalesia la sa unge apele e kalesia. Praise the Almighty God. Aka ko kilo la ma ko va ai fe kala nga le tua. Ile ka pe nga inga o le ka pe nga ilanga ekalesia. E maka ukia kele. Fa mo le ekalesia ile ise ponga, le iso nga ila, le iso nga bangumbi. Le ka pe nga ile tua nga ekalesia. Ai abaku o le kaupou, aka ura o le kaupou e paia. Praise the Almighty God. O le kaupou e paia la e fa pe nga nga ku ingaku ile tua soifua. O lo whakarkani mai whako awha iaba. E lei whaia mo mosong ko rua. Ai o fo le kaupau o lo ka penga inga. Por e ka le si o lo ka penga inga. E lei whaia mo mosong ko rua. Ka ro whaia ka koua. Ia o le almelo wa ye ka kou. E whale longa me ka o le whai ka anga whale anganga. E whale longa me ka o le mulilua whale anganga. A le whai kongo le kele o majority o denominations o le iai. Praise the Almighty God. O le tāua la lea sa bola tunu pele. A e fia malama ma e fia iloa. Ka aua kele le whamaulalo o loto. Ka aua kele le surrender o oi a ke riso Yesu. Ka aua kele le kako salmo I lumo le tua. Ka aua kele le kako whakanga o le tua le kako wolanga. Ka aua kele le whakanga o le tua ia te tātou e kaimi uma e whapengau ngā. Ko kukuri eo ka kukuri vai. Whamaulalo tātou loto I lumo le tua. So skaimi ke whakonga I le tua. So skaimi ave lau whafkai I le tua. So skaimi e whapengau ngā e whako ese I lumo le tua. E ka kauang ka ko whakanga inga I le tua. Praise the Lord. Ka rofa ia ka koua. O le mea la lea se kuloua ko fisilia kulola ia lea e abailo wa se singa ngei o le loku. Le ka koua le ka koua I le loku. E ke mi whamengi so ka koua ia ngā mawala o mea o ngā. Ngā walu marwhalu manga baka ngō feel upo le tua vi ia le li. Praise God. O le fisili. E kumawe ia inga. Ka ko e kumawe e ngalo ori ori. Pengal pawanga ke mi ka ko ke oli o ke mi wa e urfafo e male loku o malola ia le ala ko le fale nga ngalo a kola ia le ia ke ka rofa ia ka ko wa a le me fa penga nga o ka winga ia te tatou inga ia e alu e ke ngofo mai mafo fa o le winga ngal fam talanga e ke meditate ile upu ale tua ile ao a toa malpo so si kaimi me nga fa no longo ia e ke koe sau, su ere upo le tua. Ma e koe whaika winga, ma e koe mai moa nga iai. Nga e meditate la ia le iai, ili mea wai whalongo ai pe ao nga kasi mo le upo le li. Nga mawhau la ia le ele makau kia kele o le lofa o le tua. Vi ia le li, al whafkainga ilo tātou ta ma. Praise the Almighty God. Hallelujah. Ka kia manatu au tu mo tātou ne tai au. Sa moa tunu pele po nei tu la. Ia langa o le kai au nge ia ke makou ia o ke longonga ia. O le ku leva o le afiafi a te otou, ia alo ngā, ia o le vaveao ingisi, se kulou, ia o le asusa ingisi, ia o le asko ngā ingisi, ia o le winga o le whamkalanga. E o ia ngā fe se a isolo whape. Ia o le tua. It will always remain the same. God will always remain the same. Ele li liu o ia. Ele li liu le tua. Mai ele fo i le tua I langa upu. O polo misi fo ia le tua ma mea o koinga mai ia le tua. Ele fo ia le tua. Praise the Lord. Ele kemi whai mai le upo le li. Whai mai.
e orkinga a o nga fu ilanga pepe fa mai e manga kua le kinga langa pepe fa susu e mangkua ai fa mai la upole tu e aluinga ai ko fa kawange la lo fa mai ai ai le kai mi ngalo e kinga ngo fa susu lang kama ai fa mai a orkinga ele ngalo e kinga ngo fa susu lang kama ai ko fa mai upole tu ai ai le kai mi ngalo e kinga ngo fa susu lang kama a fa mai lo upole tu a ole tu ele ngalo ele tu o e ma uso skami ele ngalo ka ko ele tu a oe ma e ele kai mi ngalo ya ka ua le tua ele kai mi ngalo ya ka ko le tua ele kai mi ko ngofola ba ko kilo le pounder ki nga ba le pepe so se ki nga ya se vanga nga ya ki nga fo ile le wale alofo ilankama alu winga al fam kalanga ko kilo ma charity o ki nga e fa penga nga o pele o faku yo ki nga o la ko pepe le kai me wa penga e nurture pepe kausi le pepe a fa mole opole tua e ele kai e ngalo le kinga fa susulang kama. Praise the Almighty God. A fa mole opole tua ele ngalo ele tua o ma tanga tolo fa ilele le tua le olanga tanga tolo ka yala inga ele tua la to olanga tanga ta o fa penga nga lo fa mongi ele tua ele ngaka nga o ila to e lo fa mongi ele tua. Praise God. Ele kula foinga e o ingisi o kangaka se kulo o kangaka ele I receiving a yal malmalamo le tua. O la lava e yai le tua ya te lato. Lai maru pupu ye le tua maka yala le tua. A o me wa kupu. Lai fa kali le tua. Po le ale kai me nga wa I ma yele loto. Praise God. Fa pe o la no winga fam kalanga. Ka ko ke pa kaula ya ka ko. Kai me ka ko ke le fa oinga. Ngiso ka ko o le van ka nga feo ki ko yo. La kai me o feo ai mai solo I laulangi o le pan ka me feo ki ngiso kako. E pe ka yang elanga yele purpose le tua I le olanga o tangata. A o le tua la o ia nga ki sa ili mai ma mau o tangata. Ai nga o lea inga ke wa sa ili mai le tua ya te oi. A le upo le tua mai ai awange fa ma inga lo loto. Praise God. A wa fa ma inga o kako loto pe a o kai me sa ili mai le tua ya te oi ma. Ai fa pe nga kala inga o ta o loto e fa tanga yele tua te tonu. Au le tua ia ke le kula fo inga kangaka ai nga olea e fa ngo le tua I le oki o kangaka sala e ko sale tua I le amio nga le anga kangaka fa I le aso male aso. Praise the Almighty God. E ko sa ia le tua e ka I le tua e fa ngo ai le tua bo kangaka ang sala I le aso male aso e fa ngo I le tua e ka I le tua. E o foi la kai me oki er kangaka e oki le ang sala se kulo e oki kangaka ele o yai ke riso longa olanga e fango ngo ai le tua langa ile fina ngalo le tua inga ia fano tangata e le fina ngalo le tua ele le mafu anga fa ye le tua se oni o se oni nga fau ele tua mosa kangi make mongi ma angelu nga kuwa la ko mamalu nga le uska ile tua le mafu anga fau ye le tua ia se oni mosa kangi. A ole me o kupu. Ele ngakala o a ole me o kupu. Wa makanga la ukele se oni. Wa makanga fango ia I martangata. A ele mafu anga fa o ele tu se oni. Ele fa o se oni mortangaka. Ai onga o fa se inga sa kangi. O ko kelo kangaka langa ele manga sa kangi oki ko kasi. Ele manga sa kangi fango nga ia. Ele manga sa kangi fa penga nga alunga o ia nga manga alu aku ma avako I marko kele la luinga. Ko kele la ungi shokako fa penga o kangaka ye fa ele o ni loku la o e se o ni le ai ko kele kangaka lo loku la o e se o ko kele fa fe au la o e se o ni e o male au fa lainga ka lo fa ya ka ko wa awange fa pe wa kali ya nga ke biso Yesu nga fa pe la ia le la wa ba salim ma fa fanga ko nga le ai la nga ko e au le o nga le upo le tua e o me momoli ko le ekalesia fa keke ka ko pa mai o ele ke ku ia fa keke nge ke wa pau a ola ke me ke paua ia e loko ku inuma le ngaka nga ko e o ka winga ka ko kongo le kalesia fo mai a ole a ver sa ko mai fai mo fiu lang sala ai sia langa ile masao se ang sala yu mo le tua praise God e ko e o ka winga ka ko
Ar kangaka wa salamo mongi la le amio atua. Ma whapenga o ngā liuli walo ma i le tua. E whapenga wa e ngā ngau e le tua. Kangaka ngā o le mea lai kupu tangata lea. O longa o langa e whiliwa inga a koe e le tua. O ngā saune o le tua ngofo e kongi e kai inga le tua le o langa o kangaka lea. A o langa kai inga e le tua longa o langa. E ke pipi, e ke mafuka. E whapenga o ngā e oni lo loko i me whapenga o ngā fia i le tua. A ingo oi i me whapenga o ngā ingo i le tua. Praise the Almighty God. Langa ele o fa o lainga o meka o fanga o le tua. Praise the Almighty God. Langa yelis ka kai kalia Yesu o nga ala mafuanga o nga esele motive o le loko lenga sa we kalia fa o kanga. Ora salmo la langi ele salmo ina le amio tua langa salmo la langi e salmo ngi ai koi faya ngi o salmo ina le amio tua e salmo malafoinga. Ele koi fo ai, ele koi fia ngofo ai, ele koi fia ofu ai, ele koi fia ai, ma koi fia kausami ai. Asia, langa waliliu ele tua longa o langa ba wailo ele tua. Ua whapenga o ngā salamo, malafo ai, ai whapenga o ngā sau e ngā wai a Keriso Yesu. O ngā sau leo Keriso Yesu, ngā whenua inga leo langa. Ma whapenga o ngā vavae ele tua leo langa. Ave eser ka ngaka kuai, ai koi whawhanga u fo wingar ka ngaka fo. Praise the Almighty God. Au nge whapeka ko se oli se kuroua. Ele whaia se oli mo tangata. Ngā ka ko whapele o ka ko mawhauwhau. O ka ngaka ele au se roku la elwe se oli. Leo ko repeat ku ya kioi. Ka lo whaia ka ko le ai. Ko kele whai whea au lai se oli. Ko kele kai o mafukanga lai se oli. Ko kele ka ngaka lo roku lai se oli. Mafua mai se are ka waso whale anganga. Mafua mai sia la ko kele o le tua. Mafua mai sia ele ko whanga fo winga ya Keriso Yesu. Mafua mai sia le si salamo i la le amio tua i lumo le tua. Mafua mai sia fa ma aingo la ko loko ele o whakanga inga i le tua. Ka rofa ya ka ko wa ko fia se au mapuloko ngai ai. Praise the Lord. Ko fia i la to le pese i fa mo la ko i lo le tua. Ka rofa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Fa mana tu au tu o le son nei. Famai, ai asetas. Che fa au ka ia. Le manga ku au ku e ka ia la inga ai ma ko elu i ka winga tato. Ai asetas. Ai ase kasi se afa mun mo. Ai ase kasi. La nga le wa ko ku fa fsili fa penga. Le la fsili la le upo le tua ia che oi mau. Ka ko le fsili mai ai ase kasi. Praise the Almighty God. Mesa fa penga nga fa mkola ula winga e ko fa penga nga ko fa fo i e ka ko ba fo fo ma ko ku e ko le reality o le olanga o tato. The reality of life. E ko sa wa ka ula ingo me uma ko fisili ka ko ya ka ko mai le upo le tu e fa penga o sia ke ka ko olanga. Ma wa ai po au sia ka ko ma ko fa le nga ba se ko kilo po o fa penga nga i me ka o le ola fa le nga ya te tato. Le nga ka nga se ko siaki ka ko le upo le tua. Po fa pe nga o sia se mafukanga ka ko ma le tua. Be va ai po pipi ka ko ile li ma se o ka ko kilo. Po a mai ka ko savali ngolo ia ngai ka ro fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. Ai se ala ngar ko kele o iso ka ko fa ma alfa ngar kele o me le ka ko kele lo. Le ka ko ke o ile lo. Le ka ko ke mafuka ile lo. Le ai fa pe nga fa po kala me le lo. Ma fa pe nga fo ia ka ko me le lo. Le ma ko kia lofa ye makiva e fa merka o kingo nga ngisho o kele o ingupia o kele uloula o kele alu sfat kalapo ele o skanga kangsama ka lofa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. O nga ngalo ya ke o pe pelo le angsala nga pe kele ingupia pe kele uloula pe kele alu sfat kalapu a e pe pelo o le angsala le ngol nga ka lofa ya ka ko wa. Kusala pe ke foi mai e kele pe pelo o ma ka ukia lo me Pekele pepelo, pekele ingupia, pekele uloula, pekele alus farkalapu. Ai afai o ngai ke makaiku, o le angsala le ngol meanga. O e kusa foi pefa mai ke le makaiku, ke le pepelo, e ke le faia meia, a le so falo alo. O le angsala le ngol meanga. Praise the Almighty God. O le asa me ke faia e au ngoma fa kua, o le angsala le ngol meanga. Ta rofa ia ka koua. E ke lola me piko sili la lenga makaukia. Pe ke fai mai e ke leo faia uma mea ngei. E ke lola me mauengi sho kako. Wa koi whanga fo winga lo wola i la lenga. Wa e kalia Keriso Yesu. Wa e whakua kua mai kan kongu i longa suafa.
ka lofa ia ka ko wa fa mai le fekalenga maka mo fia Yesu lo ka ki inga fa mai e kusa po ngai ke ola anga ke oki usa po ngai o le ola anga wa oki aisha o mea ia ka ki ngoi ka ko o le ami o kongu ngar ka ngaka ua fia ka wa ami o kongu inga ka ko ia ka ko lava me o life fight wa manga o ka ko justify ka ko ia ka ko wa mionga ma fa penga onga fo fola ku ka ngaka ele o a os ka ngaka ngasala ai fa mai la upo le tua a e fa mai o ele os ka ngaka ngasala ka lo fa ia ka ko lo mo inga wa fa ku o Yesu ke riso e pepelo a o e sa ka lo fa ia ka ko wa o kongeki ka ko ile mea o lewa ka ko fa ia ku Yesu o e pepelo a o sa Aisha, wai kango justify oi la wa mio. A o mea ngai ka o pepelo ngai lumo le tua. Nanga o mafuanga nga sa wa Yesu maliu kau kau lungo sa kaulo ka ngumia ko ku mangu malo. O ngolea o le nga sala o tangata. Praise the Almighty God. Ka lo fa ya ka ko wa. Ka wa kele sa mo le tulu pele. Ele fa pela ngar ka ko ile loko mo fa pe fa justify ka ko la nga ya wi ile upo le tua o la mi ko ngo e ma fa ma e pe ya e pa e fo ile le pispisia ile ma e fa pe ngar ka wa mi ko o la mi ko ngo nga ka wa ilu mo le tua o mai mo le tua e o ngai pispisia la wa mi se fa au ka kilo le pa e ngali kilo le pa e ke lo mo le pa ai pisia ya le mai pe pesi e lunga le mai e ke le fi ma o e ke ingo yai e ke le fia kango iai e ke kango kuli marka nga kanga fa pe nga nga leanga ile ya afula sa welo evelo ya afu or kanga me malu nguki la kanga me awange ka fa kasi mbako la blava ave nga yo karo fo ya ka ko wa ese ma fo ka ko fa pe nga kilo yai ole ami ko nga nga ka asia la nga le kilo ka ko le point of view ka ko fa al point of view ole tua fa mai mo nga le tua oi ole ami o kongo o ko e pispisia fa penga kilo yai popula yai ba ai le la kongo fa pula o ko fa pula la yele le tua ka ko ke yala ilo ka fa mai sole le ai ka wa ke le fa mo la lo ka ko ilu mo le tua ka lo fa ya ka ko praise the Almighty God nge ke ila se kulo wai mai ka mai kilo mai fa pe ai os ka ka ko os ka ka mo kwa mi o kongo le ai Karo fa ya ka ko e o ya ke au se kulo e ia o battles every day e ka wa ka wa ya soma ai le fa pe a palasi la lo se kulo wa ele ka me alu ka kangi la lo o ke pa o i se o kai mi ai fa pe nga ele fa pe la avange la le fa ya inga le ka wa le o le fa pe nga fa ya inga kwa ila lo yo le ai e fa pe nga ko fa ma ulalo lo loko ma ko apa nga ile tua ka lo fa ya ka ko ko fa au ile ko tu ilunga ko ya nu fa wa u fo langa praise God ka lo fa ya ka ko wa a o mea sa o fa ya se kulo mea sa o fa ya o ke le ko fa ya mea nga wa ilanga o le tuanga le li u o langa a fa pe ko ke lo ngi se fa me ke o ke pelo o ke lo la upu ke fa ye o ke le pelo o le o langa ko ya unga ya yeso a ka nga pelo wa usa pepelo ya sola sifio pepelo ele upo ke le ngo ula foinga se kulo wa a ule pepelo o ke le ola ole olanga nge e fau le pepelo a le pepelo la o ke le ola o ke le malama pe a ule pepelo se fau ka ye le olanga nga sa ola ke le mete ya sola e ka ukingo ko nga ka ukingo nga a ule pepelo o ke le ola ka lo fa ya ka ko ai ngo wo fele wa inga ele tua lo wolanga ma ko fa pula o ilanga upu Lord ave esel pepelo me ke al pepelo e fa le longa ole muli la wa ka o sa kangi lo kama a faila nga fa kuma winga o pepelo o le tua ele o so kama le tua o sa kangi o lo kama la o yo kama o pepelo le mafuanga la le o fa kanga le tua e fo esel pepelo mo nguku ka lo fa ya ka ko e ko inga mai se leo le fa ko o lo nguku e fa pe fo ila ilo ngai nutu ko u ye se leo ka lo fa ya ka ko mai le opo le tu e kai papa ango le loto inga ya awange ya nga sala ile va o le tua makaika ka lo fa ya ka ko wa ya ngi so ka ko le fa pe nga fa o inga ala e pepelo o ko pelo ka lo fa ya ka ko
Ale winga fa mkalanga ke lo ke me fa penga nga ka pa u ka ika. Ele ke me fa penga ke ika lo ko lua. Ele ke me fa penga o wika la fanga. E fua la fanga o ke ngia lo ko lua. Ele ke me o ke fa penga o wika lo uso la kiki. Ele ke me fa penga o wika lo kinga. Ya o manga fa penga nga ko ngo fo anga mo ko ma fo fa person. A se ke la o me le fa. On ko fa maula lo la ia lo koloko. Ma ko sau ko fa ko ese lo ko lua fa ko ese la fanga. E fa pe fa ko ese lo ko uso ko fa ko ese lo kinga. Ka lo fa ya ka ko wa. Ia o manga fa ko ese nga sisi o lu mo le tua. Langa ele se o nga ka ki fa ko ese lu mo le tua. E ka kele sa ka ki fa ko ese ka nga ko la ki nga la ko lo ko ya ka ika. Ka lo fa ya ka ko wa. Ia nga o mala ile fa mai le lo pa ka ko. Ia la o ma ku aku lu mo le tua. Le o mo ka ka lo ile tua le ai. E ko ya lu e ko fa le mo le uso. Ka lo fa ya ka ko fa le mo lo ko finge. Fa le mo lo ko ngange. Praise the Almighty God. Fa le mo lo ka ma mo lo ki nga. Praise the Lord. Ka lo fa ya ka ko wa. Au le ele tai tolo fai fea wilunga. A vese, ai aluea, koe whalei. O le pride nga ka ke ngā, lia inga ese pride nga ka rofa ia ka koua. E iai ese kasi. Le maku au kuo ka kia i ka eao ngei, ai o koe whailo mo whailoa ia te oe sa bole atunu pele. Ka ua kele ia te tatou. Praise the Lord. Ngai ke wai whapea, e le engi au struggles, le ai au struggles, le la wau o langa i le aso, ma le aso, ma le aso. O le ola i le kingo, ai le whape whamoe moe i le kingo langa o ke whamoe moe, mo whalonga lango i loko tua. Ai ele kai me whape ngā, e cross path whaile emotions au. E ai emotions au. E ai o feelings e ai, ka lofa ia ka kou. E ele kai mi kou ke lei noa mai, e ele kai mi o ke ngofo inga, o mamalingi e olo maka o ke kangi e ngā. O ke kangi o ke kangi la wami o le fai, o ke kangi le wāwa o ma le tua. Ila o kangi le whalong ka i le tua ingisi o mea. Ka lofa ia ka kou, ele ngaka ringa, e kangi lo uloko malingi o loi maka o le ami o au i la whangau, le ami o au i lo kourua, ami o au maka ngaka i whapengao ngā. Ka ngaka o lo ainga, ka ngaka i whafo. E ele kai me whapenga o ngā fu. E kau iai le whamawalunga o le loto. Ia ai koe whamawalalo le loko mko e raku koe whako e se whamali aku whamalulua ku peila ngo wheatu ia te oe. A ki ngalo loko o se upo o la whoki a ke oe. O ke rako o ko kuri mau whako e se ia ke oe. Ai a whai e mangu alia lo loko o le upo le tua e le ai la. E le se kai me raku au e ko kuri a ke oe wai la o le whekalainga ngā le tua. O le upu ngā le tua. Praise the Almighty God. A oe mau, e le whako ese mai le tua ia ka ua. A ka ua whako ese i le tua. Ma kau kia ke lea. Praise the Almighty God. Se kula ua, nga ese incidents nga happen. Whanga le lo wolanga o le au le ka ua. Kua ka ngaka nga whapenga o ngā whainga ia kia umara ua mio. O la umea la nga whai. Lai ngā foshe o ko lua. Sia whangau. Au o ksau le leo. Ma koe o ko kuni le lumor ka ngaka le mau whako ese ia ke ia. Ai se awa mangu alonga loko o ngola o mea sa whai. Whako ese iai. O whelanga iai. Se kuro ua a. Nga koe hampo lailonga loto i lalu. Ia mawhapenga o koe whale lei ene mawhukama. Mawhua mai se a ka ua le hampo le loto kai ka ki ngar ka ngaka alo e whako ese iai. Ai le ngar ka mawhua ile ka kesau ka kalo ile tuanga ka kalo ile le tuanga ngaka la ile nga le ka ua kele. E ke whako ese ile tua. Ai koe whako ese ile ka ngaka o ngaki ngale loko ia ke oe. Ka ua kele ia te tātou, le whamau lalo o tātou loto. Praise the Almighty God. Ka ua kele sa moana tunu pele. Ai aua ke lau lau vale. Aua ke pepelo. Ka rofa ia ka kou. Praise the Lord. Ai manatu au tu o le aso nei. Ei e ase kasi. Ei ai e ase tasi. O ka kou kusi fai kau e mau o mele perfecta o Yeremia. Yeremia lom ka upo e lima. Abakar fai kau fai mo se whangata le fai upo e lima. Praise the Almighty God. Le ka kokele yo o le whea ua le tua. Le ka kokele yo o le launga ingo le upo le lii. A o ngisi mea ngei o le ngalua i mai le tua i te tonu ngisi o mea ia. Le ua whapengao ngā. Abako e whango file mua i oe. Abako e whake i ai oe. Abako e whapengao ngā. Koe kalafulua ngā iai o ka kou mawhauwhanga. Ma koe wha travel i eilo mawhauwhau. Ma whapenga o koe wha komba ngaku ai oe. Ma ka penga inga ai oe. Ma e saunge ke whalongolongo le whaukuanga le upo le tua. Ka ua kele ia ke ka kou. Sa moa le tunu pele. Praise the Almighty God. Ele i whaua se oli mo oe ma. Se oli nga whaia mo sa kangi. Ke mongi.
Ma angelu ngala ko kuora ko mamalu. Ele kai me fisili ma ele ko kele. O le ala se sengo ke mongi ma angelu yang kuora ko mamalu. Le ele kai minga pa uasa kanging sausa kanging ma balik kasi vai ko lo angelu. 1/3 of the angels nga sausa kanging ma mai o ke mongi la ko nga. Au ese mai lola ia le ma angelu nga fa pe nga kilo mai le fa nga wa kangaka ya finga o kangaka. Ngau mai la ia le ku uale o la ko la ko mabalu fa angelu numa nga e o mai ma fa pe nga ngofo i mo fa nga u kenge ya kangaka lo langi ma fa pe nga ngava mai nga ka ave la ko pula la ko le fia ka ko rua nga ave la ko nga umala ia le nga fa nga ngaula ia le o afu o alo ia po fa nga u kenge lo langi e ku punga mai kangaka ki o esi ka lo fa ia ka ko wa. Praise the Almighty God. O ila ko ula nga inga wa ko aku le ko fio ile langi. Ai aku ka pungi le langi. O la ko ula nga wa sai ele tu mala fo inga le ku inga le loka il pon sa kai mir ngai. Sa ungi kai mi ol fam shunga. Praise the Almighty God. Ai le ngi fam shunga ka maya. O sa kangi ma ke mo ngi ma ngelu ele ngi fam shunga. Ala wala ele tu ola ko yunga. Langa ele sau Yesu ke riso maliu on their behalf. Ele sau Yesu maliu mo sakangi. Ele sau Yesu maliu mo kemongi. Ele sau Yesu maliu mo le angelu nga kuwa ma balu ilu mo le tua. Enga sau le tua. Sau Yesu ke riso. Ma fa penga nga maliu mo oi ma urkangaka nga faya ele tua I langa fakusa po paleri o langa luenga. Alo faya ka ko nga maliu Yesu mo le tangata. Ele maliu mo sakangi po angelu. Angelu yang kuwala ko mamalu po kembongi ile ai. O mga lau ele tua le unga le vai nga ia. Ka lo fa ya ka ko le unga la ko le paf e fa va. Ai fa mai a o le o inga la ko. A o aku ai mai la ko o e a fa lo longo ya sakangi o e uska ya sakangi. A wange ngalo ya ka ko ka uska ya sakangi. O la fa sang kau ile tua. A ka uska ile tua fa sang kau ya sakangi. O man malama ka ko ile mele ka lo fa ya ka ko wa au se oni ele fa ya se oni ele fa ya ele tu se oni moskanga. Praise the Almighty God. Ai ke lo ka le ko kele ni sho o fa fe a wole ko fe ka lo ya se oni ko fa la fi se oni ko fe ko a ai ka lo nga le malo le tua ka lo nga le malo le tua ma fa pe na ka la inga le malo le tua ma fola le malo le tua ai fa la fi ko se oni. Alo fa ya ka ko wa. O isi la upo la fa nga inga ko kele. E mili e kanga kai mai le e ora ko kupe. Mai le e ora ko wanganga. Au mai la ia le I ko fa ele ia le ave nga mafa ilungo I la ko ngai. Ma sai kia I la ko. Ma fa polonga inga I la ko. Ma fua mai sia la nga o ia la ko ngai fa fe au ngai ele sao ele malo le tua. Au se oni le la ko yunga. Ai fai mai wala ko punkia malo le tua mor kanga kai fia uru fale ai la nga ele uru fale ai la ko la nga ele se upunga kel me kel fe kalenga nga Yesu ke riso. Praise the Almighty God. Au se oni lo foanga o le afi ele makinga ia mo la ko wilo ele mamake. Ai fai mai a ko fuar kanga kai kugongu. Se kulowa ele se malolonga ai fa penga nga e lili va un ifo kangi ku ile fiola. Ele malolo e mo inga so skai mi kai uma e kala ngola ka wa kai min ngai sai kula wa la ke fa longo bale upo le tua ele mafanga fanga lo fale le mafanga lo ipuki po le malu lo e condition ngai sai kula wa arganga kala se oli le ko fia mo le vongole ya ke o ma ka lo fo ya ka ko le lo mu se oli e ko fia se e ka wa ngo fonga wa le banga fia salmo ai le mfa ko salmo. La ngai le salmo I por kunga mau sa mo la tunu pele ai fia salmo la vongo ngai salmo ka ko. Praise the Almighty God. Ka ko anga le po le tua. Hallelujah. Ya miam ta po lima foi mo mo se fa ngata mo foi po lima. O si la fa fonga la fa tawina vi ia le tua. Ia o tau fe ia o tau fe tuli ai. Ia la o Yerusalema, ma ia vava ai ma ia iloa. Ma ia o tau sa ili o na malai. Pe tau te maua ai se tangata.
Pe iai se tasi ua ia whaia le mea tonu. Ma ua tau mawhai ina ia... Ma ia tau mawhai. Ina ia wha maoni. Ona o wha maangalo ina ai leo le ai. E oi lava ina ua la tau wha pia mai. O lo soi fua i opa. A ua la tau tau topi pelo lava. Yo vai. E le sila e au fufonga i le ua wha maoni. Wa esa saina i la tau a ua le tinga i la tau. Wa e wha umatia i la tau. A ua la tau le mawhawhai o na talia o le ua inga. Wa la tau wha maa o la tau mata e sili i le pepa, i le papa. Wa la tau le mawhawhai o na toi foi mai. O na au whai ane ai lea. Ai lava o tangata lautele i la tau. E vale lea i la tau. Alawa la tau te le iloa le alo i opa. Ma le wha msinonga alo tātou atua. O te alu lava u i ali. O te tautala atu i a te latou. Awa o i latou. Ua latou i loa alo i opa. Ma latou. Ma le wha msinonga alo tātou atua. Ai peitai. O i latou. Ua latou ngausia lava le abo. Ma latou motusia ese i noa noanga. Pamunia mai ale tua il whaitawina o lana awhionga pa ia. Praise the Almighty God. Vi ia le li. O kele o mai loa penga i malmalama li whaikawinga a kungo le upo le tua. Praise the Lord. A le winga o le whamtalanga. O le whawhekaile i le tua. O lo kalangoa mai le tua ia te tātou e tūsa malana upu. A lo ngalua mai fōilo na nganga pa ia te tātou. Praise the Almighty God. Tātou anga ilumo le tua se talo. Le li ielo mātou e tua whaftaitele mo la upu mātou whaitawina. Whamaulalo mātou loto e tō tuli a te oe ta mā lord whamolmole whamangalo le i whonga lau whanau. Ta tala mai oe o mātou loto. Whamatala loto mai e oe whamatala mai a te mātou tala noa mai oe lo mātou atua whamolmole. Ngā lue mai oe, ngā lue ane, ngā lue ifo lau a fio whamolmole. Ina ia whapenau nao mai mātou i le loto e salmo i a te oe. Le loto e whato ese i a te oe, le loto e fiaola i a te oe, le loto e nau i a te oe. Lea li ie, lau whaunga mamana i lunga ia i mātou uma. So se tasi wa maua ne whasalaunga whatasi e molau tangata e whatau waa. Lau whaunga mamana i lunga ia te mātou, awane i mawai lea whamulmoni. Ni ia oe leo noa, whano file muia i mātou, whetalai oe lo mātou atua. Whaunga ina lau mea whengaruenga i whatau waa e le whatau waa oe le tua malosi. Oe le tua mamana oe o le sirisiri esi. Le tua moni oe to tasi. Le na whaia le langi ma langi ma mea uma o lo oiai. Ni ia oe whamamau. Ngā lue mai lau o fio whamulmole. Si tia i mātou uma ia te oe. O ani ngā luenga to i lalo whai ina le li o lo langi le mana o lo suafa ke riso Yesu. Ta lepe ma whale o ngā ina. Sau ina i mātou le mana o lo toto. Tai i mātou i ala o le amio tonu. Tai i mātou le ola whapa i ina. Tai i mātou le ola matau ia te oe ke riso Yesu. Vi ia lau fio leo noa. Le amatali ina le ngalue ina se yo ilo na whai wina. Tau tai lau fio. Fo ile vi inga ia te oe. Lunga ia te mātou le manui o lau fio. Vi ia oe whamamau. Ono oe ke riso Yesu. E ala tua ne talu. Amen. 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 Praise the Almighty God. Vi ia le tua. Vi ia le li. E sa matanga o fio le upo le tua na whapena na tatou whaitawina. A mauso taimi le toi angala ia le toi whaitau di tusi na. Ia mtau po lima o le tusi le a Jeremia whai upo mua le whai upo lima. O ia lo whapena na whatonuina ia le tua ia tangata o le tua. Whapena na whatonuina i fori tangata ne Jeremia. Alu e vai. Alu e ke whea lua i mga ala. Le ngaka nga alu le meolo ia le ai alu aku ile vale male fale se e mai mo ma se e va vai pe ia se kanga ko lo fa pe nga nga ia kausi le fa maongi le tua se kanga ko lo fa pe nga fa maongi le li alu se e mai mo ma se ia e va vai pe ia se kasi e fa pe nga ko ba ngaku ile tua mo lo finangalo le ngaka ile alo fa pe nga kausi fo i finangalo le tua fa mai ai o ngā uwha mangalo la ia leile ai. Ka lofa ia ka koua. Ai uma whai mai talar tangata leo oifu. Na kalo Jeremia mawhai kui le tua le li e.
Ele oe ke sila pe ke whafonga o le loto tangata whamaun. O leo mala au ile tua. Lord oe langa o whaalongo mo mua. Oe o ke malamalama ila wafio. Oe ke masua ile loto tangata. Oe ke sila fia inga le meo lo kakia kukongo o matou loto. Oe tama ke kaule kulia fua o ke alu ke vaai. Ananga oe ke sila fia mea uma. O le upu le tangata o lai fai ile tua. Ai fai marifa kongunga le tua. Alu oe vai. Alu oe mai moa, alu oe kirukilo, alu oe saili. Ma e vai, mai whalongo longo. Pe iai se kangaka i whapengao nga kausi iau mea. Ai a vai e iai se kangaka i kua kasi. O ke whamangalo i le ai. Ia langa leo ka ko mai kauinga o kaimi kongo ale Yeremia o le kaimi le o le afakanga i le tua iai. Ia paperungia ia mai ave ia Israelu pe ave iai. Ia longa ngu ufakanga ko kaua. Ia le kaku ke malmalama i ngā kala o le au le koe o le history o le kala anga o le mele. Praise God. Ai o le vai kau kongu o Yeremia. Ngā kupu o le mele o ngā lea. Wharong kakao i Israel. Ka lofa ia ka koua. Ia le anga whakaungu inga ia le walo anga le li inga abaku ia Yeremia au le ka. Ka uma whailoa ko ia ke lako. Praise the Almighty God. Ia o le mea ngā kupu ia i whewho ile ia ele whanaunga le tua. Ia o le rebella i le tua. E le kama whaale le se kurou. Le aeo e whai ora ko kaulanga i le li. Leo e asi o le whale whakawha i le tua. Le alawa la ko ke whai ale mea. Whai ale mea. Whai ale mea. E whamale upo le tua. Alu o e vai. Alu e vai. Aise alanga o le tua. E mai moa le tua i mea uma. Praise the Almighty God. Ke lor makau ki on mele ka ki e konginga. Ele manatu au tu o le asonde. Ei asetas. Praise the Lord. Ele kaimi ka ko ke kakalo i le tua. Ele kaimi ka ko ke au ngangi i le tua. Ele kaimi ka ko ke bala au i le tua. Awange e whapea o le aku e le tua longa mamalu a sau le tua e kalango sa o ki ake o e makalango sa o mai a kia. Ai le ele mga ko ngiso ka kou e fio sa o mai a le tua e o mai ma angelu nga sau le o le tua ulo ulima makai ka ilo ulima ka lofa ia ka kou le ele kai me send mai e le tua nga uaunga e nga lua mai e le tua i le tuna tangata na ia filfilia tangata na ia ato faina tangata na ia a o tauina ma tangata na ia faa uina. O ila goura nga o mai momoli fina nga lo le tua ma mul ka ile fa kongu nga le tua ka rofa ia ka ko praise the Almighty God. No mala fa mala upo le tua nga fa ku yon tangata alwe vai o kilo ma o se fa longo ma ko sa ili vai pe ko ke mau ase ko kasi ai uma sa o vai ngor ka ko le tua fa mai langa ia ka ki ngonga fa mai so le se o kanga ka la ukele ai ongore upo le tua. Le afut kuspa ia fa Britania. Fa mai o le poor. The poor will not know the way of the Lord. Ele loa. Ale kalongo ele poor. Ele o le poor fo ile le makiva irkingo. Ale makiva faleanganga. Praise the Almighty God. O kangaka lau kele la ko kele o loa. O ila konge ele le makiva ila le kingo. Ale makiva o le malmalama ile tua. La la fa perka nga ko le tua o le au le loku la ia la ko kele o kausia la o le li. O le au loku ma le au le malmalama le fale fkafa ia le tua ma ila ko o lo fa penga nga ngofo penga ele o e saili ma o e fa penga kilo e me vi ia le tua. La fa pela nga ko le tua o le ai o ila. Ai uma ko fa mano la nga upu. O le ai. O nga ka makiva ila ko le ki o ala o le maua se si. Ala firfili o ke alu I melo ia o la ko kai. Alu I melo ia fai fe au, alu I melo ia la uroku, mangingo. O lai maua ia la konga, o la konga o kausi me ale tua, o la konga o ko mangaku me ale tua, o la alu ia la ko ka fisili ia la ko. Ala ngalu ia kanga ko le tu. Ai la ku kanga ko le tu, ala ko fo ke ia fo inga. Lai fa pe anga ia, nga o e o la ia. Ka waso fa le anga. Ai o mai nga I melo ia kai. Ia ile uro loku. Ia I mo me o skaulanga mo fai fe au se kuroa. Sa wanga I e va kunga le ai e solo musa fo ia la ko. La e loko nga kasi fo I o la ko loko. E fa penga nga.
ngau sia mo ma fa penga nga ma le uska I me nga ku nga mai fo I le tua ya te la to e au nga la ko kausi ka lo fa ya ka ko wa ai fa mal ma ko au ku le so ni e ai e se kas sa mo le tu no pele le usor to fine ai ngol fa to tua e ai e se kas e ai e se kasi ku ko ngu ya ke ka ko e fa penga nga ko ma nga ku I me le tua ka lo fa ya ka ko o le ka va ai nga kupu I o le ka va ai fo nga o le kupu ar kai mi ngai ko le kalesia a wonga ngalo ya tatou o le ka o fe o le tu ko sa o le tu la ya nga bailon ko sa al fsili mo o ma e ai e se kasi o tatou e fa penga nga ko mangaku I mea le tua o lo fa penga nga ka ko anga I mea le li ma lo fa penga nga ka ko ka ngapa I mea le tua praise the almighty God e te choka ko fa mo o ia ka ko le fa mea le tua e mai mo le tua yo tatou loto a ole tu e haki lang silfanga a ole tu a ia mai mo le tu e sila fia e le tu on tangata ka lo fa ia ka ko praise the almighty God ele kai me fa penga on kom foi ka ko justify ni pikola a ole tu e ka mo foi ka ko e fikunga ni pikola a ole li ele kai me o mai ka ko foi a ko le tu e pese e fa ko mo ka ko le tu I le me le tu e a on fai ai fa mai le upo le tua sen mai le tua on tangata alu vai alu e kilkilo alu e falongo alu yai kilkilo yai ngai ko kufsili la ia le mai mo mai kilkilo yai e yai e se kasi ke mau inga a fai e yai se kasi o ke fa mangalo inga le ai praise the almighty God alo fa ya ka ko wa sambo le tulu pele fia ka usango ka ko woilo fia ka usango ka ko mafuka I me ka le tua fia ka usanga o ka ko fai kau ko spaia fia ka usanga o ka ko nga pongi I lumo le tua fia ka usanga o ka ko kakalo I lumo le li o ke lo kalango aku po kali mai le tua I la kakalo o ke lo kalango aku po me o ngai fa ka mau ai ngai nga o le tua I le ku ma le ku o le fisili e ye ese kasi fa penga o nga mangaku I le tua e ese kasi o lo kausi me singa le tu e ai ese kasi o lo fa penga o nga fa kuma winga lo nga ola makau I le tua lo nga ola anga I le tua o ai ese kasi fa penga o nga ingo I le tua ai fa penga o nga ia kausi me o lo fa penga o so malia I lumo le tua o lo ku e fa fe lo nga tu e ai ese kasi fa mo ka lo fa ia ka ko wa ele kai me fa pe ka ko la langi le el fam singonga ka lo fa ia ka ko fam singonga a maka ko mo le ai ngor fa to tua o fam singonga a maka ko mo le kalesia o fam singonga a maka I le fa na o le tu o fam singonga praise the almighty God hallelujah o fam singonga e a maka ia ke ka ua ka lo fa ia ka ko ua o lea ele ko mamao a sikia ele li langa e kalesia e ngi so ka ko ele ka ko mo nga me ga ko ku fisili la ia lea o e mal malama e a I me ale tua o e kausi e me ale tua e ngi so me se kulo o lo e falo longo ma fa penga nga o mai ele upo le li lunga ya ke ka ko a o I o le ka ko ke fa ma ku ya wai langa o le o ka winga e ka ko o le ka ofia ka ko a ka ko lama o onga a ka ko kele o la fo I o ka ko o onga ai se o ka ko kausi ya o onga le tua ya te tato a le ka ko ke fai mai o kuspa ia le fai o ka ko wa onga ka lo fai ya ka ko wa o I ka ko ke o ka winga kuspa ia ma ka ko pepese I lumo le tua ai o le au va ko si fa kai ka inga ya ke oi ka ko ke pepese I lumo le tua ma ka ko fai mai ka ko ke alolofa I le tua ai o ko ngoloku e fa kanga le fai poi por kamalo mar kamalo ma sangi e lau falo ka ko ke au I me ale la lolangi se kuro o fa kanga le fai poi por fa finge mar fa finge ka lo fa ya ka ko ai fa mai ka ko e le ka ko e ka ko ke le fa singo singo ka ko e alolofa I tangata uma e pe o nga lofa le tua I le la lolangi se fa au ka ia le ai e ingo le tua le amio le anga fa mole e ingo ia le tua ele fa ia le tua ni fa poi ponga fa penga o fa poi ponga fa ia le tua ka malo mar finge ele fa ia le tua ni fa poi ponga ka malo mar ka malo ele fa ia le tua fa poi ponga se finge ma se finge
ka lo fa ya ka ko wa a le me ka ko le fa a le fa ko lo ku me a le fa ka nga ko lo I o ele ma wa lo ku sabo e fa ka nga ya ka lo fa ya ka ko o ki lo ku palangi o ki lo ku ka nga ka uli o ki lo ku ka nga ka mumu ka ka lo samsamba ka ka lo me maka le ai ka nga sa mo lo ka ngo kwai le ka ngo lo po le tua praise the almighty God a le fa ka nga is ka lo fa ya ka ko wa ya ko kilo ele si ku ko va ai karofa hallelujah e se kasi va molmol e se kasi ko o mafkanga fa pengi e se kasi fa penga o ke pa kaula I me ale tua alo fa mongi le tua ma fa penga o mai me ale tua e fa msingo inga uma ya me uma lo ka ko fa ya praise the almighty God e se kasi va molmol bi ya le ia ke ya mo ka ko kilo ko kankanga ko va ai o yo le aka ro fa ya ka ko ke le fa singo fa mole le ai o le upo le tua e fa singo ngo uma me uma le fa ko ngor fa le tua le upo le tua praise God the word of God e charge le upo le tua me uma le fa ko ngor fa le tua e o le langa tangata nei e fa singo ngo le upo le tua hallelujah ai mo muala o la ya kau ki ngoi le langa wa fa mole inga wa kausia u le upo le tua e ola e kusa mo le upo le li praise God a fa ye ingo le tua e amio le anga e kaunga ingo ia u ingo oi ka lo fa ya ka ko wa a fa ye ingo le tua le fa ma wolunga ma loko feke e ingo ia u ko ingo ia oi e le fa pe e ingo le tua le amio le anga ai fia ka u e fa le amio le anga le ai ingo le tua ingo iau ingo oi ka rofa ya ka ko ele fa pe ingo le tu le amio le anga ai ka ngole wa la unga ku ya ke oi ia ingo oi ai fia ya melanga ka o hypocrites le ngol menga bunch of hypocrites praise the almighty God ka rofa ya ka ko wa ele fa pe fa mai le tua e ingo le melea ingo le melea Kamola ia le o au, le fai fe au po le fai la unga. A vaku ya ke oe la unga ya ke oe, kau ya ke oe, kausi oe me ia. A au, le ai, ele o kausi ia o me ia. O le hypocrite la, ka alofa ya kako, ele o lofa ui le tua. Ingo au i le tua. Ika ui le tua, ka alofa ya kako. But, e mua, kalangoa le tua ya ke au. O au, ingo le tua. O nga lafu aku le ya ke oe. Launga ku ya ke oe. Kaua ku ya ke oe. Au kau ingai oe. Inga ya kausi oe mea nga. Aisea, langa le foi kausi e ya ui mea ya. Lea foi e vai ka mawhai ai. Vai ka mawhai e foi kako. Praise the almighty God. Why? O nga le finangalo le tua. Di ale li ese morongo maka ngofia. Kwa kilo. Kwa baba ai. E se kasi fa molbole. Praise the Lord. E koe fisingia a koa. Hallelujah. Ma whapenga o nga koe ke pakaula i a ka kou I le kura. Taua tele sa moa le tunu pele. Vi ia le tua. Vi ia le li. Hallelujah. Se tunou wa whamulmole. E ka ua kele longa I tūlea. Sa moa le tunu pele. Ka kou whapa ai. Ma ka kou koe ke pakaula I longa I kura. E le whape fia I le kufo I le. Ka ua ngau le launga ingo le upo le tua. Ai le ma se ola e kusa ma le upo le li. Praise the Lord. E elo na taua sa boa le atunu pele. Ola mo mua ele fai se au. Ola mo mua ele fai launga. Ola mo mua ele ao. Ola mo mua ele ti akono. Ola mo mua ele kanga ka ole ku. E launga le upo le tua. Ola mo mua ele. Nga fa kafe la ia le ole manguianga. E o lai o ele whalongolongo mai ma le mai mo mai. Koe ki kilo ma koe wawai. Ko fia la u fai la unga le upo le tu. Ko fia fai se au o lai ai. Ki kilo. Mai moa e ese kasi whamulmole. Praise the almighty God. E ese kasi whamulmole. Ka alofa ia ka koua. Ai whamsingo inga e le upo le tua. Koe mai moa. Ko fia fai se au e whapenga unga la unga le upo le tua. Ia ka kou makakau I le tua. Oi ai o mai bele loku sa ula I fafoio. La ula I fafoio. Ala ke baba ai mai mo ai mai kilo ai sawa. Ka ro fa ia ka ko wa.
A faila sea, ka ngai fa sa o mai a. O ke le fam singo inga fa fe au nga. E chacha le upo le tua, fam singo inga le upo le tua. Pa mai le upo le tua nga fa ku ya Jeremia, alo vai. Alo vai. Ala nga ku ka ko le tua ma fa ku le tua. Le li o e ke mai mo le loko ka nga. Anga ke sisila le loto tangata o ai ele fam singo kongu le loko ka nga me le upo le tua alo vai. O long te fa kongu ya ke oi. Alo vai, alo kilo, makau mai fa ilo mai e kau. Kalo fa ya ka koa. Praise the Almighty God. Afa mai le tu e fai ka ko e fai. Afa mai le upo le tu a ko ilungo o afo o kaula ingo mga ala. Mai kau walau. A mai le tu a ko ilungo apo fale, walau. Pa mai le upo le tu a ko ilungo al pula kau fe au le tu. Praise the Almighty God. Kau. E ei ese kasi fa mole. Praise the Lord. Kau akele sa bole tu lupele. Ko kilo ko babai. La unga le upo le tua le kule ka ko ami o kongu. Ale foi marka nga ko le tua. Se fa pea wi onga ila to e matitiba. Wa pea kai ka nga ila to le ka wa so fale nga ile tula matiba onga le tula ko kele o lo le fale o le li. La ko kele o lo me o ye perfect ale tua. La ko kele o lo me o ye o skaulanga. La ko kele yo le au salvi. Ele yo e ave o le kalongo I feren kwai. Le ka kingonga tangata ne Jeremia. Pa pea ka ika yanga o la konge. Le ayo o mai ai vai kaunge o kako. Praise the Almighty God. Praise the Lord for my life tangata ne Jeremia. Okay, la walu me lo ye ka. La walu vai la vanga. Kalo fa ya kako wa. Praise the Lord. Ngai ko kufsili la ia le sa bola tu lupele. Lan melenga le pulau matafale nga. Ko kilo leia yo ka ile kumba ilunga yo. Kilo lo ka mama lo ki nga fale nga le kumba ilunga yo. O ila konga ile responsibility le olanga oe. Le mafua nga langa le ngofo ka ka ye. Ai suwa e nga mafua mo yo foi fiao. Suwa e nga mafua mo yo kai. Suwa e nga mafua mo yo ila ko e fa ulu nga yai. Olo au kasi o la ko loko e whapenga o ngā whanong kaka I le tua. Praise the Almighty God. Ele o vi I le tua I mea ngā whamolmole. Al whawhika I le tua o lo mawhai o whailo mai I le tua I a te tātou. Ko ki kun makai ko ki kilo koe mawhai ai. Ki kilo ai. Praise the Lord. O e whamai harwhi whiau. Tātou o la matatau I le tua. Tātou o la lolofa I le tua. Tātou manatu I mea le tua. O e ku wolo koe au lulu au loi whafoio. Pusar ka pai fo yo. No la ya yo. O mai ele maoao. O mai maki a kongo. O mai mako inga. O mai malo o makukua. Fai ele ulaulanga yo. O mai e marikupulanga. Fai ele malo ulaulanga yo. Kalofa ya ka koua. Kalofa. Ko ke pakaula I ka koua tua. E vai ko ki kilo fale. Praise God. Hallelujah. O ya yanga po. Le pola skongai. Anga po. Kalo fa ya kako. Sa ile ku ngo fela yel foi fe au mar farkua. Ai ol pinko. O ko ma o mala ko farkua o ko mar senga ki a kongo mo la ko farkua. Aba ko mar ku pulanga kalvo. O manga o fe ol pinko o mi ele pinko nga. Fa yer su nga ku pel pinko. Kalo fa ya kako. O ako ele makangaka fo ele pakingo ile la ko auloku ma au fa kase ya la ko wa mio se o lai fai o la nga luenga foi fe au fai la nga luenga fa tu fai la nga luenga la o fai la nga luenga lo fa ku fai la nga luenga fa bol boler ki a ko fai bol fa ku o la nga luenga le auloku fai la nga luenga ku pulang kalvo fai la ku nga luenga fai la nga luenga le kalesi fai Kalo fa ya kako ele au I mea lolangi ai fa penonga au I mea le tua e kala inga mo fa sulul mal malamo ke riso. Praise God. Ai no le au I mea lolangi kalo fa ya kako wa ko ki kilo ko va vai fa mea le poleli se o ko ke sa ele pe ko ke maua se ko kasi fa mole. A vai ko ke maua fa mangalo le ai. Praise God. Kalo fa ya kako wa ele nga ke kaula ko ngolo ai. Ki kilo kongolo wainga kongolo wa fiafi le me olo e yai le va o e mo makua le va o e mo uso le va o e mo ko le va o e mo fanga kep kaula e me ko va va yanga yai
Ngai koe fisili le o ia ke oe. Ka alofa ia ka koua. Oe le kalango koe le upo le tua. Hallelujah. Langa ele se anga kikilo ilo kolo kikilo ya te oe. Ele se anga kikilo ilo fanga kikilo ya ke oe. Ele se anga kikilo yo makua. Oe le kalango koe le upo le tua. Leke maua mai. Praise the Lord. Koe mabai. Amai le upo le tua si ilunga whapenga nga. Fua ye leo langa whale anga ngau ka ua. Ele o ke leo ka kou la aunga e la aunga ai. No. Koe ke pakaula i le li. Koe saua i lalo sili. Oe kausi me whapenga u fifia i le tua. Hallelujah. E haringa Yesusa. Praise God. E haringa Yesusa. E haringa Yesusa fa borbol. E haringa Yesusa. Fa kawanga winga fo maka o por sfurua inga Yesusa. Kalo fa ya ka kowa. Wa uma fo nga o kengi ama e curse le au roku Yesusa. Praise the Almighty God. Kalo fa ya ka kowa. Ya wa la ko fo mo e au fo ile a meu pio o fo se au la fa. Praise the Almighty God. Mele o poleli. Se haru se e koe vava ai fa mole au ka koe malo si le upu le fa mai. O le tua e mai moi le loto. E le mai moi fafo. Le ai fa mele o pole tua ngau o senda kula o nga. Ngau o senda kula o kangaka ya ke oe. E ka ua ku ya ke o kou feau. Le la saungi ya o le lingi ko sa. Ai e fa longo. Le upu o lo fa ya koe le au nga ya te oe. Lewa o kulia kua, lewa o awinga aku. Ya, falongo ya, ya se kasi fa bolbol. Praise the Almighty God. Ka ua kele asa bola tulupele. Hallelujah. E la kai me vera fa peka ko le kalongo ya, I fa fiau I fa foyo, le o fa fiau I kongol fa kanga. Fa fiau I kongol fa kanga ko kele o fa fiau kongol fa kanga sili aku la ko pio panga lo fa fiau le fa foyo. Ka lo fa ya ka ko wa. Ngisho foi fe au kongol fa kanga wa koe o koe fa fe wo ai ma foi fe au lo fa foi o wa ka foi kukusa ya la ko wa mio o ka polo fa kasi o mai fa kasi ko e makarkalangoa a o er kanga ka fa o lainga ke fa ka fe al mangui o le tua er kanga ka o le ka waso fa le nganga yo kusa pe foi fe au yo kusa pe foi mai o le ale sunga fa fe nganga le fa tua fa fe au ko inga fa fe au maulalo por vai fe au kafa marisi ku por ka winga ngai ko ka winga ko ki kilo yai o vai fe au langa fa winga ya e mafkanga kakalo o vai fe au langa fa winga ya o nga fa vai fe au o nga fa o nga kuspaia a o ele kanga ka wifi mai o le au nga le tua wifi o lainga wa kalia ke viso Yesu a pe o e mafaka ka inga kanga ka le fa foyo ai le ko ya o e fa fe wo ai mar kanga ka le ma ko wa le ko ka polo yo alu ko ka polo fa mimika o er kanga kala I fafo akile nga mimika ma feke lo ulu fa molmole kalo fa ya ka ko praise the Almighty God nga o mala ia le fa yo ko suanga ai le ia ma se ko pia ma o ile upole tua ma ka o ku ya ke la ko e ku sa pe le fia wo ma ya ke o le nga le fia wo ma ya ke o la nga le fia wo ya Yesu alo foi ya ka ko lenga le fia wor ka ka ya oi langa ile o mafuanga a Yesu lo mafuanga a fia wo ba ile ke o fia wo me ke o Yesu ele fia wo me ke o la wa mio pe a faila lea o lea ke kala inga fina ngalo le tu alo foi ya ka ko ka mo fa kai foi la pastava mon apostolo ka mo fa le fa kai ka Kama fakai kai, o e fai evangelia, kama fai fakai kai. O e o amarki a kongo, kama fakai kai. Kama ka u yai le faro kanga le tua. Kama ka u yai le ona ma ka u le tua. Ngai vai la yele yai, e o mala upunga, e o mala ko kua mau. Ele ko fia wo ya, o kama fakai kai. Ka lo fai ya ka ko ala nga wa musu ke fai yai, asia, langa o e ke fia manga ke le wo. E ke le fia wo langa ke le wo fo ya Yesu, fa male upu har kanga kangele mbia. Ma so wanu ai kai kai se o vai. So la ku yai ai fa mai e kai le la ku o la lo ko kasi la ko e kasi o la ko loko le ai ele o kasi o la ko loko e ku fa kasi male tua e kasi o la ko loko au ese mai male tua ko kankanga I ko ki kilo mo ko va ai fa mo le sa bola tu no pele ka u ke le ya te tato ko fia fa au ka polo la o ngai ka ro fa ya ka ko wa ka ke fa lo longo ko le tournament ka ke va ko fa au fa la inga la car polo alwa ko mar fai fe au le fa roinga wa ka fai ko e uma ya le fa kasi e fa mele la ko ka kingonga wa fe ka ofisi I mar fe ka la Yesu fa mea I ai no ele la rolangi o ka ko o so mongi pe a ka ko fe al fangi
Ele fe alufangi le mea pepelo fa mole mal mea mongi. Ele fe alufangi le pauliuli mal malama. Ka lofa ia ka kou, se vanga ngā fo i o oel fai fe au fa o lainga. E pese i ke fai mai o le malmalama, ngā fo e pauliuli la wamio. Ka lofa ia ka kou a, ele ma fai ngā au whakasi Yesu ma peli alo. Praise the Almighty God. Ele ma fai o ngā o whakasi mea whale anga mea arkingo. Le ai e whamale au poleli e wheke ngai. E iei le whei ka ngai o le kasi. Ka lofa ia ka kou o laulangi whasankau I le tua. O le au whakasi ma laulangi I whawhewoa I ma laulangi o le whasankau le I le tua. You are the enemy of God. Get right with God. Praise the Almighty God. Ka ua ke le sa mo le tunu pele. Di ia le tua. Di ia le li. E le whapea lau se kau whaleanga I whaifiao. Le ai. E upo le tua. Sa ili ai oe ma'u ele upo le tua. The word of God. The wisdom of God. The knowledge of God. The ways of God. Church ai oe ma. Praise the Almighty God. E mai au kau ingai kaua. Ia mai inga ia whapenga unke pa kaula I e tāua. Au mai inga ia whapenga unga. Inga ia whangu ia te tāua. Ile mea ka ua e au unga ka ua whaia. Praise the Lord. A whaia leo ka ua koe lau whai whiau ia te oe. Vi ia lea tua le ke whalongolongo mai. A oe le ke whalongolongo mai. Ngai ke a menge mai a luia ai se alanga I sa o ma whamaongi o le upunga le tua. Vi ia le li ese malonga maka ngofie. Praise the Almighty God. O kero whakia o ke sau kako ke loloku. No. Al makaukia ia te tato is to build our relationship with God through Jesus Christ. O sia kako mafukanga whakasi maletua e whaavai ia ke riso Yesu. Ni ia leli ese malonga maka ngofie. Au ko kelenga waka ko o whapenga nga. Kako whapea kako o ngore upulele kelenga whawhanga yo kako mafufau e whaifiau. Au nge o kako whamsingwa. Nge ke o whamsingo inga mai tato. Awa ngalo ya kako afa pula inga kako ele tua kako ke loa ile mafu anga le onga ya lafo le upunga o lai fa lafi ila nga mi o le anga o lai fa fa masino ya te tato me winga ese kalo fa ya kako delenga kanga ase o kako ko vai ma o kako ko au kilo kele o kai ni kako ke kusi fe ma fe ala ko fango ku nge ya ke o e ma ko fa manga ku ya ke o e nga ya ruange le loku le au karango ya o e kanga ka fa o lainga denga ya luange o le loku ngai la kula ia le loku o le fa kanga ko kongor ko loku se kuro wa fa kanga kongor ko loku mole me kau ka kala inga nganga ese au le au loku a ko a wo kau ka kala umar nganga ese ma ko mulmul kai o ngore upor foi fe au le fai ai le ma se ka ko se ko kuanga ma sa ma se ko fai fore upor le tua pe fai mai ale upor le tua le fa kamo enga o ngei mea Kalo fa ya kako alaya o ka winga ila ko e kusa mala ko wa onga awale o ka winga le opo le tua e kusa mal finangalo le tua. Praise the Almighty God. Yes e kasi fa mole. Yes e kasi. Is there anyone? Praise the Lord. Yes e kasi fa mole. Yes e kasi o lo fa penga nga ke pa kaula I me le tua. Olo vai ka mafai va mole fia ola boleli. O le fa longa un kalinga o fa fenkao nga fa yaku se kala onga ge a fefenge ke wa. Kele mai fa makalanga ka ka o ka makongi fa fo mole loku. So what? Lenga le fia ya ke o langa ele o el mafuanga ele fia ya ke o onga o le tua lo mafuanga. Ele fia ya ke riso Yesu fo mele o poleli. A fai la ko ke kalia la upu kalia fo ila o ko upu. Ai a fai la ko ke enga la upu fo o ko ke enga ila ko. Ai la ngole ngi upu ka ko le upu lo ngalu mai ele tua ya te tato. A war ka ungor fe au man mori ngor fe au ka lo fa ya ka ko. Praise the Almighty God. Sa mola tunu pele ka ua tele ya te tato. Nei ala li le lo nei tu le ko ki kilo mo ko va vai. Fa mai le upo le tua a ora kai me ngalu e ai me alofa nge se kulo pe ngalu e inga me nge le nganga ese fa mai kasi ko lua por ko kolu ngaka ya nga ai a fewa wai ai le fa le upu ai ale ese fa le upu e a silent filemu
Kawanga oe male tua ngaka ia inga. Ia lewa uskai umari kala ai. Kai kala whaiwhi au, ka alofa ia kako. Oi wasili lo whalongo malo uskai whaiwhi au, au eke e ngai leo pole tua, wai ko sala e sau whamon. Le ko sala e anga mai. Praise the Almighty God, ka alofa ia kako wa. Koi ki kilom ko vavai, e se kasi whamon. Ala mangingo ye leo pole tua, anga wakapungi lo whalongo. Wakapungi wale fi falongo le upo le lei wakinga ya ukaringa ka alofa ya kako awange kinga lo falongo awange fiu lo falongo. Praise God. Or ko inga le tu or ma ko lo fanga le tu ya te tato or ke pakaula inga ma ai le tu ya te tato or mangaku le tu inga ya sikia kako o mai kako inga yo kako salmo ya ilu mo le tu. Get right with God. Sala mo kako ilu mo le tua. Maka ko mai kako ke lo le le upu mongi le li. Nia long fankalo ka kie inga. Oh, ia langa fankala fa fiau. E ala fa fiau. La me la fankala fa fiau ia ke o. Ia langa fankala ngo sho kama. E ala pe fa yo lo kama. E ke muli ala lo kama pe fa yo lo kama fa no ka le upu le tua. Kalo fa ia kako, ia langa fain kala ngor ko ingo smako ngu. Ia ala pa fa ko ingor kongu. A fa yor ko ingor kongu. Au sikai le upole tua. Muli yai. Falongo yai. Ongo le upole tua. Ai a fa ia falon kai le upole li. Ia ia se kasi fa mul. Ke lo yai. Nga wa elo fa il ko ingor kongu. A wangalo ya ke oe le fa pe nga onga lilingi mar ko sa ya ke oe. Kalo fa ia kako wa. Oi nga wai mga kuange mai mga kuifo ilo kama. Awele se koe kirkilo ange ile o me o malaba. Kalo fa ia kako. Rasa unge li lingi long kosa. Ia e ke rua fa penga ka ia fa kase ia malo kama e kosa o le tua. Kalo fa ia kako wa. Kusa polo uso. Polo uso fa fiau. Ai a fa ia le uska ile upo le tua. A fa inga ke le au i me le tua. E sola se mai ai o inga. Kalo fa ia kako e kusa polo wanko. Alwa se mai ai. Kusa polo wanti. Nana lo papa po ai. Alwa se mai ai. Kalo fa ia kako sola se mai ai. Hallelujah. Te pakaula yo ile tua ku e fa fia ile tua. E kai inga ile tua o ele me fa penga nga ave ia yo ele on kanga ka le tua sa bola tu no pe. Praise the Almighty God. Yes e kasi fa mo. Yes e kasi mga kuange mga kuifo ile tua. Hallelujah. Praise the Almighty God. Pamele upoleli. Alwe vai. Alwe mai mo ase kilo ka uma ya kia pe ya ko kasi asila fia uma ile tua me uma. Ole vai ile tua mai mo ile tua ile se menga kia si fanga pa ia ile tua. Nga ke sila fia inga uma ka ko me lo fai e o ilo uloto malo loto e aki ile si fanga pa ia ile tua. Al makau kia la le me lo fa aka ile tua. Malo fina ngalo le tua inga ya ka uma ya ke ka ko. Awange yo ka ko mga ku fa ka uva ile fe au lo fa pe nga au inga mai ile tua ya te ma. O kako. E pe ia kala wa kako masang ya. Kako fa longo fo ile. Kala fo ka nga ka fo ile nga ka fe ile sam. Nga umala ile ka kalor ka nga ka ile tua. Le tua e fa mole ile la ve ai mai atiao. O a ule ke kafe le sami o a lo wakali. Ka malo. Le kafe le sami. Nga umala ia le. Mala ia fa pepe ale sko inga lunga sami ya. Ava ku nga sa le va. Saura ia le va sa u ko inga mai ka u fa ola ku ko inga me kala ko inga le ai o ke fa kali le tu. Alula ia le va ale nga. Ko ka kalo la ia le ko inga. Fa pe nga fo le va longa lua sa. Va long ko lu sa. Ya nga olola ile ke mi fo ile le woki lo mar ko yo male por ko inga. Ya le winga fa mkala nga fa ale nga kula ile ka nga ka ilo mole to fa ko ile to la menga ile la vea ima ye le poleli. Nga ka kalo mo o ba kuala ye so so angi yake oi. Ba ko lis so so angi yake oi ke le kali nga ke nga la ko mali si ke nga. Ka no fa ya ka ko ale winga e ya ile ka o le so nga la nga fsili me ke o la le nga or ko inga le. Langa fuor fa msimonga le tua ilo uska ima lo le uska. Mele le ngai faya ma mele anga uma ngai faya.
Praise the Almighty God. Ai ko saula lo ya ke kako. Ele kai me ke kakalo ile tu e ke fia mo wale mea e ke fia ilola nga upu po le ale fina ngalo le tu ilo wolanga se kulo. Wa ye me lo fa ku uru ya ke o e ke fia malama me sia kako. E kako ele kai me ke kakalo ile tu e fia fa nga ngalo wola ke kakalo ile tu e ke fia malama ila nga upu. Ke kakalo ile tu inga ya kali mai lau kakalo ai ke ila wa ai le por kalame kala ngo ye por kalame la. I get you over air por kalame. Praise the Almighty God. Ele ngakala get you over air por kalame. Langa el koinga me foi lele. O like maka alu lo maka ai kaula over ai ke wa fi falo mo sa yelo falo mo nga lu nga le tua ya tio. Ngai mai bola ele mai kilo. Mai fa pela yelo lo ma fo so le sa o lele. Kalo fa ya kako. Sa o lele mele fa mai ya. Sa o le mele la unga mai sa o te o fa mai la upu sa o le la fionga pa ia le tua a o le fanga eloku o ya le wa ko ka kingo sa o le la nga sa o la fionga pa ia le tua ele se la fionga pa ia le tua ai le o nga se la fa longo le upo le tua o nga o ila ko e fe ka ngo fi ma fa se le upo le li ma fa fi o ngia le upo le tua ya te o a o le upo ai le tua sa o le upo le tua Kalo fa ya kako wa o nga mola ile ko inga me fo ile ya kako la o kako kilo ala wa ambaka kako kilo ile siku ale nga kakalo ile tua o ele nga kakalo ile tua nga kakalo ile tua fi fa nga inga ro wola nga kakalo ile tua ke fi mal malamba ile nga upu ale wa ma ile tua la the live stream le ya ke o mal pokalame le wa ke ile wa ai ka kele masa Kakele mazami, kalo fa ya kako, ele kako mafuka ngo le upo le tua, le nga lua ya ko le tua ya te o ai fa fo nga lua me le tua ya te. Ale vai kama fa yo kako ilu mo le tua, inga yo kako ku e fa fifia ile tua. E ye ile mafu anga ipu nga ko ile tua kanga ka ilo wolanga. Inga yo fa pe nga o le kali nga o le tua ila ko kalo la ko fa ku anga se kalangi ya te o se tulo wa Nga yese kasho mafuka nga fa pe nga o si yasi yai. Ela ko fa makalaku. Nga fa penga wa ka penga le la ko malako sa o nge fa le la ko nga pongi lu mo le tua. Anga mafuka la ile ya e fa nga le ile kai me ke wai o la fa sa fa mo le tua ke alu ma ke sia ile lokule. Mai ale fia su sa ele ya sia ai wai o la fa sa o nge ya su sa ai la ku kongo ar kai minga ar manga o nga la ko ile tua. Nga fa ya la ile le vi inga ke lo la tala ya te oi. Ai nga fai mai nga lua le tua i loto. O le wakali le la ko nga pongi o le asaungi la ko le la ko nga pongi ere amakale nga pongi a wakalo le wakali le tua le la ko manga onga. Ka lo fa ya ka ko wa. Ya nga uma lola ia le au ka usu se au wala le ka nga e fai fia au pe nga fa makala nga ko momo. Ya uma ai onga le so lua ke le nga fa ya la ko mafka nga kakalo. Ora nga la sa ufa pe ora bango kongu ala nga o ke alu ia ar ka penga nga mai nga ila susa ila so lua se ka ilo fo ka penga nga or ka kala sa o nge alu fe o mo kwa ngofo mo kwa ule ilo po le ar kwa inga alu ole walu ka wai e fa longo mo o keke ai ke fa longo yo ule mo a maka nga afu malulu ma ila susa se yo o mai la so lua ele o ilo al ma ko ai nga me la kupo se ko ulu nga kele ilo me la kupo o iska nga ka le am sisingo o fai ai ar ka penga nga o la usa nge alu ka u fe au yo pa wa le o lo silo fianga o le tua nga ba ua maleli a le fo ke fa ku ile tua lo ke le lo pola la ua lo ke alu yo ka lo fa ya ka ko wa ya le mela nga fai lo o lo upu o so ko mo ka wa o mai ile so lua wa so ko mo ka vale la sa nge alu se ku lo wa o ke alu ala alu ko ala ka ka lo mo le ya wa fu malulu wa ele fe ko fia ka un os vea u fa mo Kalo fa ya ka ko ai ongol fa me fa longo ile tua le nga ai anga fa pe anga kolosu pisi solo fa pe o ka longo nga mo ka mangaku se mangu ka fa ko lor fa mo kuli ese se o kele alu ya kalo fa ya ka ko wa ya nga lu fa ka u nga lu ai fa al me ma ka ngo fie la o ke lor ma fa ka kalo si va ai male o fa pe ye pe como wa le ka o fa o le o ya ke wala ko ne so le mal fa fia wa nga ye nga ya wale wa ku le o le lo pola mo le wa ko ma fa nga kakalo ke le lo o ala o le tu nga ya ka pe nga ya nga o mo ke ira ya fa fia o lo ku wa
ia ko ale mafuka ia nga uana mafuka kalonga fai ia umaloka ia marfea inga bongo fo ilaro ka penga mai le puki ia ma fa penga va ku pasta ele mafuanga le o mai or ka winga ku ngor fe awole tua ia te oe ai e mai lunga fa fe au ki kilo mai ki au se kulo wa e ke lo ar ko nga ki kilo fo ile le mo kanga ka ki kilo fa ka wa ai ki oe ki kilo mai a oe va pesen o ia o la so ka o fe awole tua ia ki o fa fe au ka lo fa ia ka ko fiengi so ka ko fa pega ki kilo fa ke le me vai mai o ke lai ki le nga ka nga o ia e makua ia ki o kwa ma ka usanga o ki e pe ia o ka ma ale winga fa mkalanga wa fa penga ki kilo me o ke lai ki kilo me ke o ia mo le pa fa o loinga ngai a o fa ko fa o loinga ngai ia o me langa o le fuanga ia langa vai le ki kilo me ke wa pisu o ia o la se ka o mai ke o fa o le tu o a o ka nga ka intercede o ia o ka nga ka ele me alo fa le me alo fa le mal me alo fa le ka alo fa ia ka ko ai e fa le longa me le fa maka ele tu e se ka si fa mo nga ka o ia le fa o le li ai onga le ngangi o le loko i lumo le tua. Ea, e fia malmalamba i le upo le li. Inga ia fa penga onga, fia o ka winga le upo le tua. Alai wakali le tua ka uko i le fea au i le tua. Ai le uska i ai. Ka lofa ia ka koua. Praise the Almighty God. O lana men kupu longa le uska i. Goi kiki a fango i longa soifua. Ngala vea lang ka vale right off lang ka vale e o mai leso se kuloua ia o lai alua ia fa penga walua fa penga ka lofa ia ka koua. Praise the Almighty God. Nale wingo from kalanga walua ia fa penga se kuloua e ke me fai kau kuspa ia le o ser kuspa ia eu sei cuspaia ai ko kiki a ko le mingu que o ka fai kau cuspaia ai fiu e kau fasan com ale eu sei cuspaia ka lo fai a ka ko e la unga le upo le tua e se ale me ale ka ki e se ale me ale fai. Praise the Almighty God. Ka ua kele sa mola tunu pele ale o ko va ai ku ai le mo ma winga ia onga o le vai vasa al winga o fa mkalanga ka ke lo fai ai alanga ka ua kele ka ko ska I le tua. Don't let God pass you by. Praise the Almighty God. Ka ua kele ya te tato ke fa longo ke ngau ko ngeki anga I le tua. Se kuloua ya se kuloua e se kasi o ki ngau le o mako mafuka o le au le ka ua ko ya ke o longo swafa au si ki ngau o leva nga fa o lainga si ki ngau o leva nga mafuka ale ale me wai ai onga le ngau ka yo longa loko e fia mal malama ai nga wa konge kiele o au ma fuanga ele o ma ko ma fuanga au ai o le tua anga lue le tua ya cho elanga nga lue le tua fa penga alanga yele kai be au nga ko ele tua on tangata ya cho ele kai mi ka kalo ile tua au nga lo ya cho au nga ba ele tua on tangata. Praise God. Ele so coincidence ya cho en ne por kalambe elan kai me ke mafo wang e mafo fa pe ya lango le loku la wola le ai la nga sila fia le tuol me nga ka ki lo loko ele me nga e bisi ya ke oi ale me nga e bisi ya ke oi misi ya ke oi le upu ke ola. Praise God. Wa mo wa mai si me la le nga ke lo ai pese la le nga ke lo ka kalo la nga ke lo le me ai misi le upu le tu ya cho e ke le o mal malama le upu le li ale upu le li ese molonga ka ua alko kele o ngisho loku fa o loinga se kuro wala fo e fa fo le upo le tua ele ko fifi la unga le upo le li ele ko fifi le upo le tua awa ma kele le fainga viinga pese ilu mo le tua wa kele le al fifa lo longo e fa perfkanga o feo ye le upo le tua nga ke fa msingo inga uma ya me uma la fa fela nga fa msingo inga le upo le tua me uma pe fa wala fo ile upo le tua ka lo fa ya ka ko wa fa me lo poleli ka wa ko lu la o fa lo fa perfekanga ya fa perfekangi ma fa pe nga va ile o pole tua ia fa masingo engesi pe mongi ma fa mau ia fa fenga ko fa masingo inga pe aka ko la fo i fa le o pole tu e se kasi fa mo. Praise the Almighty God. Ni ale tua e o ya to tanga ta wa ile to ya lu ile lotu okay encourage ya to aweke ko ya lu ile lo
ele kai me fai merka la isi sole mo kwasi se kele nga ko nga fa ko nga fa penga e ka wale lu loku le ai awe ki alu le loku le nga ile ko alu le loku o nga wa ilo ami opi o la fai ko ngolo le la wo o ke paki ya ke oi mo fa ku vi ia le tu ilo ngo for fali o ke paki mo oi le kanga kale wa ngo for fali o nga wa ile ko alu le loku o nga le a kele o me se o la fai de loku ka lo fa ya ka ko ngo fo ye fali awe ke alu selo la vale a vaya ori lo ke fa longo el pokala me vi ale tu a fa longo tori ne lo fa longo fa kaulo ku spai ma fuka ile ma fa longo le la ngaingo le pole tu ya choi ma kile o ngai o ma ka u ile tu praise the almighty God awe kele e sing officially me kia e fa molengi fa fa au in melo ke ai ke lo la kala nga fa ko ai e lo ko e fa fa o ke lo alonga la venga sifi ya me nga yenga o ke le au nga ku ye yo inga ngo foi pe o inga a fina nga lo le tu ya te o ke kulai e o so lunga ba le mai malanga isia ku po sisi ngo fo nga let it be alu yenga praise the almighty God fa ye o le me ke lo ma kwa mali el fina nga lo le tu ya te o fia ma yele tu ya toi au kele a vea o il meolo ya si fiolo ya a fai o ke lo si se o so au yes o ke fa pia alu e ngalu e ile o ngala alu e loku e ngaba ma fuko ya nga e kusa pole o nga makele loku fa kas ai o ngal fa kai ile tua langa ile o se loku lai pio ringo le malo le tua mo oe le nganga e fia u fale le malo le li a faila ku sa se kulo pe ku sa al fai fe au e loku pap kiso por fai fe au lai o le loku fa lai nga loku ngo ko por le loku le I por loku lai o a u no o kangaka o lai anga ile tua ma fuka ile tua o kangaka lo fa mongi ile tua o ke fa ko ya ke o va aisi au ngale alu ia ye ma fuka ye nga praise God le go fo ngale ngai la kalaka ku ya ke o e ke ma fuka ya kusape ma ko kele foi fe me fa kasi le crucified ministry e shale ministry ala ko but okay lo le o nga lo foi le tu o ke fa bia ke alo ma fuka ye nga vi ia le tu ai a foi kusape fa mo foi fe au kau ai a fa lo le ai la o si fi la nga le lo fo mongi le tu ka lo foi ya ka ko praise the almighty God hallelujah vi ia le tu ka wa tele ya te ta to sa mbola tu no pele e se kasi fa mon o se kasi alo fa mongi le tua se kasi ma fa fau I mea tau le tua se kasi fa penga nga ku e fa fia I longa tua se kasi fa penga nga kolo nga loko e ma fai nga kala inga fina nga lo le tua se kasi fa penga nga ma fai nga liliu ese mai mea le angoro fai yala ko fa ko ngi skinga le skinga le o ma ko ma fuka ngel ke milingi ai ke lo le me o la wo kupu sikinga le loku le sa loku e momua wa kele o la ko fa makalanga wo fa sikinga le wa fai mo wo ko fo I kualonga o langa wa fai o fai mai wa fai ange ile mea malea ai ke lo la kala ya ke o fa fe kai ile tua o I e ke lo kanga ka lo fo bongi ya ti oi mai ke lo kanga ka mongi o le tua ka lo fo ya ka ko e ke ia ile mau la wa va ku fo o le test ya ke la ko ia au lewa wa wa ku le test au lewa ka ko ro le ya kanga ka fa pengi au kanga ka fa o le ka lo fo ya ka ko fiangi so ka ko fa o le ngale la ve ia ile mea sa fa penga fo mo mo praise God e ke le o mea ba fu kai ele ia we se ngungu wai sa ka wa fe au le tua ma ka lo mo I lu mo le au roku la ngo for fe au bolon far kua ma le lo ma fukanga ala ku I lu mo pula ka u fe au le tua ya ke la ko praise the almighty God o yo e kekel mo ngor kangaka ala nga sili lo la maka u lu mo le tua inga ke yo lo mo pe ka pe nga la u ngor fe au le tua ai si ala nga ke maka u le tua ke anga ile tua ke lo fo ile tua e fai ke la u po la fo wai langa or sa malala I lunga or kumua I or fai lau praise the Lord o koko o koule lunga ya tia a kaura ya urfe awale tua ya tia oto o koko masaa oko wa mama ese ma ya tia ai ko sawa ila lor fai unga o e fai e ke manguia ilo fai unga e fa fangoinga o ilo fai unga
O lau kau ki ngonga e whapengau kaua meo kongu ingai oi. O lau kau ki ngonga e kau sala ingai oi. Praise the Almighty God. Ar whawhakainga tātou atua sa boa lea tunu pele. E mawhaianga e alleluia, e mawhaianga e amen. Mawhaianga e praise the Lord. E mawhaianga e whaimai se wa manguia lo loko o le fisili. O le fisili ia te oi. E iei e se kasi, ke la whamongi i le tua. E ke la whamongi i le tua. A whai e ke la whamongi i le tua. La fwa i e se meolo e whai olo ingo mai i le tua. A whai e ke la whamongi i le tua. Alu ese mai a e mea olo whapengaunga. Mai mea olo whapengaunga i e whai whea ue le alo whamongi i le li. Langa olo i einga o ngai ke au whakasi ala ko mea o ngai whai. Sola ese mai ai. Alu ese mai ai oi. Praise the Lord. Hallelujah. Ngai ke wai whapea o le whako singa mo le wheka ngā i vo i le. Langa iau i ele upo le li e ingo le tua i kanga kea. Nga ke au mai ale masi senga i le vā uso. E ingo i ele li. A langa e koe ngofo mai koe whanongolongo. O le alo whamongi leo le tua i ate oi. O mai ka koe i lo le upo mongi e le li. Inga wālea ka ko salmo mongi no mo le tua. La whape i on ka koe i lo langa upo mwhamma ingo ka ko wala. Inga waka ko ngā wai langa upo mongi. Praise the Almighty God. Ia whawhakainga i le tua. O le upunga le tua mo oe mau sa bole tunu pele. Le auso so se kasi wa maua ne whasalonga. Peke whaolainga, peke le whaolainga. O oe tangata e nau lo loto i le tua. O oe tangata wa sa ili atu le tua i ate oi. O oe tangata wa whapenga o ngā whaulo mai moa mai ngepau kalame. E le se coincidence i ate oi. Al fsili ake oi ke fia ola. Fsili ate oi ke fia uru whale le malo le tua. Le fsili ake oe, fia o sia lua mafukanga ma le tua whawai a Yesu. A whai o lau kau ki ngonga, e i oe, vi ia le tua. Pipi i mai. Praise God. Ko kele o ngiso kangaka, whamai o lako upu ia kia ua, whamai o ke fia maua le manguia nga ia te oe. Oa, oe kele o la upu e kele nga whai aso la, e sili le manguia nga ia ke oe. A e koe whanongolongo nge le upu o le whai o le upu le kele o la whoinga. Pipi i mai e ke manguia ai. Praise God. Muli mai e ke mangui ai. Ele o au ke riso Yesu. Praise the Almighty God. Ar whawhkai le lo tātou atua. Sa mo le tunu pele. O le whamalosi le atua mo oe mao. Se kusa penga ko kasir ka ngaka o le lango ngā ingar whe au le tua. Ai se alanga o le whe au mo oe. A whai wanga o oe ar ka ngaka ko kasi lea ke maua mai le whasalalaungar ngei. Se kuroua. Au whapenga o ngā e lango ngā ingar le whe au le tua. Vi ia le li o le whe au mo oi. Praise the Almighty God. Ai ke rola o kale ake o ele ngā se whe au mo oi. O le whe au fo i moa. Praise the Lord. Au le whawhakaile o le tātou atua. Vi ia le li. Hallelujah. Ta mai whawhtai tele mo la upu. Fo i le vi inga matu mau ia te oi. Vi ia oi whawhtai tele ta mai lo ngalue mai. Whawhtai le li ia lo whaunga ina o i mātou. Whawhtai lo mātou atua. I lo walofa whamaoni ia te mātou. Whawhtai le li, whamaulalo mātou loto i ate oi. Whamangalo mai ate mātou le li e lau whanau. Whamangalo mai le li e so mātou atunu pelo samo. Whamangalo e se loto o whapenau na whato e se atu i ate oi tama. Se meu mātou so ona sopoloa, se meu mātou so ona whaialo mātou li. E leo tusa malau silfanga malau mai moanga tama la foa i le li e whamulmure sala se inga i lau o fio. Whamangalo mai oi ate mātou. Whawhtai mo lau upu. Mātou whanongolongo ai. Whawhtai mo lau upu. Ai whapenau na toe timata ai le li so mātou tai au fau. Whawhtai tele mo lau upu ta mā. Wa lui ta wina ai mātou. Whawhtai tele mo lau upu. Wa whamanatu mai a te mātou. Whawhtai tele mo lau upu. O taurongolongo mai a te mātou. We vi ia oe whawawau. Thank you, Father. Thank you, O Lord. Vi ia oe lo mātou atua. Whanene ina oe. Ta mai a fose mea mātou te whaia whapeifo lea. Mātou lava o ona i leo ngā. Whai e tusa malo whatonunga lo mātou atua. Whanene ina la o fio. Ta māwha manuia seo mātou atunu pelo Samoa. Talo le li ia i lawe ina nisio i latou. Whamanuia la o fio le li ia le aingon whatotua. Whamanuia lo nu o Israelu. Whamawhanwhana la o fio uso mto whawhino sawa ina o na o lau pumon. Ngata i lea. Whamangalo la o fio le li ia i latou o sawa ina i mātou. O pula ngaina i mātou, whai ate i mātou o lau upu leli. Whamangalo lau o fio, malabea ina i lātou. Whamanuia leli ia i nisi o whiangai marwhainga malolonga, nisi o whiangai mitona, nisi ta mā o whiangai mngaruenga. Pola pui pui ao lau fio.
vi ia oe tama lo le matou talo lea matu atu ia te oe matasi ma talilo yo matou lava loto lo matou tua si tia le i laua fio e leo noa whaftai tele tama whamanuia fo i laua fio ia i la tau o maua nei Paul Kalambe Lord fo ia oe misi sili moi matou ona oe ke wiso Yesu e ala toi nei talo amene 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 ma amene vi ia le tua vi ia le li ya sa mola tunu pele ia le ngata ile uso ai ngol fatu tua al fa marsi au le le fion pa ia le tua mo oe mau o to fango le tua mo oe mau le inga ia fa pe na ona to matawina i perta o folonga a mi le ngata I foi le ina ia fa pe na ona atile ona ta o la fa pa ia i lu mo le tua o la fina finau mo la sa ili o la finga I lo tato mtai praise God ya al faftai le lo tato tua ya abato I foi faftai mar fa malo ya te o tou malava o fa pe na ona maua ya tato fa salonga fa munia le tua ya te o tou ia le li faftai fo ya lo tou tau pati mai fo I mal male afu mai mafuta mai fo I o fa pe na ona tato mafuta ai ona o le tua praise God fa munia tele le tua ya te o tou ia le ngata I foi le o ila tou foi o ngafa foi marche ina o tato Paul Kalambe Whamanuia tele le tua ia te o tou vi ia le li. A me le ngata I foi leo la tou no futalo mai moi matou ia whamanuia tele le tua ia te o tou. Praise the Almighty God. Ia, o la tou foi wa whapena na comment mai foi. Ia, upu whala I au, whamarsi au. Whamanuia tele le tua whaftai tele moa o tou comment. Ia le tua ia paanga masani o tato Paul Kalambe. Ia whamanuia tele le tua. Ia, sa mo le tunu pele a whai e te fia mo mia se so swani whale anganga. Whamarusi au le upo le tua ele ngata I lea e se me te fia whafisili ai. E se me olo atu ngalu ai oe e se me olo whapenau na whawhatu unu ia te oe. Ai fia fisili mai ia whapena ona olo ia ili saurtonga ia te tātou. Me whapena ona private message ifo lungo le mātou ministry. Christ Crucified Ministries I ele ngata I lea alo tari iai fo male email. E whapenga ona email li fo iai ia e a fai fo I te fia private message mai lo ne tangata. Le ngata I fo I lea ia. Wa mai a fo I ona saunia ia le mato YouTube page. YouTube page. Ia mo I la to o lo whapena ona whawhainga tā fo I lea o ngā maua ia le kako whasalalaunga I lungo o Facebook. Ia o lo whapenga o ngā iei le YouTube page fo ia le mato ministry o le Christ Crucified Ministries. O lo, ia, aluange te mai moa iai, mai sisila ia whai e te fia maua nisi o wha maalosi o lo iai. Mo lea, o le klika I lungo o le notification, o le longo fo I lea, ia marikama fo I o le like, ia ma le subscribe, ia le waa makanga ngā ngō mangua I ku ia, o le like, notification, ia ma le subscribe, por sa o ia le. Ia le wingo le whamtalanga, vi ia le tua, ia foi ke fia commenti fo ia inga mako YouTube page, feel free. Mo I la tau o lo whapena, ona whawhangita, ona maua ia le nefa salonga, ia le li. Le ngatai fo I lea, ia se toi whamanatu atu, se o tātou ainga, ia o le afiafia nā nei, ia le afiafia lo sa le tūlai ono, I le afiafia lo sa, ia pe apule lofa le tua, o lo whawawina ia le tātou Paul Kalambe o le Get Right with God. Ia a whaisa e mai moa mai le sa na tuana I le afiafi. Ia sa whapena na tala noa ina I fo I le tūpao ta ma, ia po le tūpao tane, ia o nane I le afiafi pe apule lofa le tua, ia o le a o tātou Paul Kalambe, I le tūpao tina po le tūpao o a vafo, ia mo wives ma, mo wives, ia ma tina, ia vi ia le tūtau pule lofa le li, pe a kako via tu ia I nane I le afiafi, le tūlai ono, I taimi nei Brisbane, Australia, ia I la tō fo I fia fo I tutu lor tātou Paul Kalambe. Sa mbola tunu pele ia na stoi whamnatu tu alalo atu ia te otou. E leo se tautavaanga o le whai. Ia whaia mea o malava mo le vi ingo lo tātou atua. E tele ana whapea ia lautala I whātu si o mātou maftanga, si o mātou ministry. E aluloa o le vi ingo tātou. E koe ka pē umā mea ngi. Ai se alanga I leo vi ia I le atua.
E o fo ia te o tou, o le ase mea fai o tō manuia o no le upo le lii, o le vi ingai fo i le tua. A wane e au maia se vi inga ia te mātou, la ngai le patino ia te mātou se vi inga. Ia ta ma, ia e whamanuia tele le tua ia te o tou, ia le li, le alo whaiva e tua i fo i ma le whainga malolonga, ia whamanuia tele le tua, ia le whainga tō nai, ia alo maa lia le talinga o le sua, ia por tau mawhitang foi, ia whamanuia tele le tua, ia o nisi, ia whia ngai mga aluenga. Pola pui pui ao lo tātou tua, ia ao le whaftai foi le mafuta mai, ia sa mola tunu pele, vi ia le li, whamanuia tele le tua ia te o tou, ono le suafo Yesu. Amene, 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 and God bless. Praise the Almighty God.
ia te olo uali olo suafa e ai le fa malolonga o fa lava lava ua o ba